polisi, a hynny mewn perthynas â'r safonau llunio polisi fel mae Rhodri wedi nodi. Mae'r adroddiad yma, dwi'n meddwl, yn gam pwysig yn ein hymdrechion ni gyd i gryfhau trefniadau ac i sicrhau fod y Gymraeg yn cael ei hystyried yn llawn wrth lunio a gwneud penderfyniadau polisi. Fel mae'r adroddiad yn nodi, mae'r safonau llunio polisi yn gongolfaen i'n fframwaith reoleiddio ni, a fel fyddwch chi'n ymwybodol, mae rhoi ystyriaeth dyladwy a chydwybodol i'r Gymraeg wrth wneud penderfyniadau polisi yn un o'r deilliannau rheoleiddio da ni bellach wedi'w gosod. Un o'r amcanion wrth osod y deilliannau rheoleiddio oedd i liniaru'r risg fod sefydliadau o bosib yn canolbwyntio o'r model ar gydymffurfiaeth cul a chaeth yn hytrach na falle meddwl am yr hyn sydd yn debygol o arwain at ganlyniadau gorau i ddefnyddwyr y Gymraeg. Ac mae asesiadau effaith pan maen nhw'n cael eu gwneud yn dda yn fwy na ffordd o ddangos cydymffurfiaeth. Mae'n ffordd o sicrhau fod y Gymraeg yn cael ei chynnwys fel pwnc prif ffrwd wrth i chi fel sefydliadau benderfynu sut ydych chi am weithredu eich swyddogaethau cyhoeddus. Dwi'n mawr obeithio fod yr adroddiad yma yn mynd i fod yn adnodd gwerthfawr i chi wrth i chi ystyried eich trefniadau yn symud ymlaen ac wrth i chi ystyried effeithiau unrhyw benderfyniadau polisi o ran y Gymraeg i'r dyfodol. Ond di cyhoeddi'r adroddiad yma heddiw ddim yn ben llanw'n trafodaethau ni efo chi, dwi'n gobeithio, ar y pwnc yma, yn y maes yma. Mae yna gyfres o argymhellion yn yr adroddiad, a mi fydd Llywela yn eich tywys chi drwy hynny maes o law. A dwi a swyddogion yn awyddus ac yn edrych ymlaen at weithio efo chi yn ystod y cyfnod i ddod i roed yr argymhellion yna ar waith ac i gryfhau'r broses o lunio polisi ac ystyried y Gymraeg wrth wneud penderfyniadau polisi. Felly, gyda'r ychydig eiriau yna, mi wna i drosglwyddo i'r swyddogion i'ch tywys chi drwy weddill y sesiwn. Diolch yn fawr iawn. Diolch Osian. Na i gychwyn os di pawb yn gweld yn sgrin i gobeithio. Felly, ia, mae rhaid cael cyflwyno'r adroddiad yma i chi heddiw yma, dan y teitl Penderfyniadau polisi ar Gymraeg ymdrech gydwybodol. Fel mae'r Rhodri a Osian di sôn, mae'n gyflwyno canfyddiadau ar ôl derbyn yr holl ymatebion i'r holiadur, gafodd ei anfon allan y ddiweddar. Da ni hefyd yn cyflwyno arferion da a meysydd i'w gwella gafodd ei adnabod wrth i ni ddadansoddi yr ymatebion. Na i jyst rhedeg drwy cynnwys y gyflwyniad i'n sydyn, na i gyfeirio at y methodoleg o'r llinell ymholi allweddol, a wedyn na i fynd drwy'r 3 grŵp o safonau a na i gloi efo chydig o argymhellion da ni wedi ei hadnabod. Felly, y methodoleg yn sydyn, fyddwch chi'n gyd yn gwybod bod wedi anfon yr holiadur ar y safonau llunio polisi efo 15 cwestiwn wedi rhannu i 3 adran yn unol ar grwpiau safonau, sef safonau gwneud penderfyniad polisi, safonau dogfen ymgynghori a safonau ymchwil. Cafodd yr holiadur i anfon at tua 125 o sefydliadau, pawb sydd o dan y safonau, a nathon ni dderbyn ymateb gen 89, sydd wrth gwrs yn nifer sylweddol a dipyn o waith dadansoddi. Gafon ni amrywiaeth da o ymatebion ar draws yr rheoliadau, felly da ni wedi cael darlun eitha eang ar draws yr holl sefydliadau. Felly ar gyfer pob cwestiwn, nathon ni gofnodi lefel sicrwydd cydymffurfiaeth, sef pa mor debygol da ni'n meddwl ydi sefydliad o gydymffurfio ar sail wybodaeth nathon ni dderbyn. Ar lefel yna yn amrywio o dim i uchel. Oedd hi'n anodd ar brydiau weithiau i gyfnodi lefel os nad oedd yna ddigon o wybodaeth, neu os oedd y wybodaeth yn amherthnasol, ond oedd hyn yn gyfle da i ni asesu'r trefniadau a'r prosesau sydd gan sefydliadau wrth fynd ati i lunio polisi, a wedyn wrth gwrs yn gyfle i ni gymharu asesiad sefydliadau efo'n asesiad ni. Felly, os da gychwyn efo'r grŵp cyntaf o safonau, sef yr ei gwneud penderfyniad polisi, mae rhain wrth gwrs yn bennaf yn ymwneud efo
asesu effaith y Gymraeg ar wrth wneud penderfyniad polisi. Ac oedd o galonogol bod 85 allan o'r 89 nath ymateb wedi nodi bod nhw yn cwblhau rhyw fath o asesiad effaith ar y Gymraeg wrth wneud penderfyniad polisi. Yn amlwg o fewn yr 85 yna, mae'r lefel o fanylder a sylw oedd y Gymraeg yn ei gael yn amrywio. Ond rhai rhoi mwy o sylw nag eraill. Ond o ran yr argraff gyffredinol efo'r adran yma, yr argraff hynny ydy nad ydy sefydliadau bob amser yn gwneud ymdrech gydwybodol i ystyried y Gymraeg. Dwi'n siŵr fydd rhan fwyaf o'ch chi gyfarwydd efo'r term yma erbyn hyn, gafodd ei dderbyn gan Tribwnlys y Gymraeg yn achos Cyngor Castell Nedd Port Talbot. Mi fydd yr adroddiad yn egluro chydig bach mwy am hyn, am hefyd mae'n efo wybodaeth amdano fo ar ein gwefan, ond be mae'n olygu'n fras ydy bod angen mwy na drafodaeth arwynebol o'r Gymraeg mwyn cydymffurfio. A mae hefyd yn golygu bod cyd-destun y polisi'n bwysig wrth ddewis faint o ymdrech sydd angen ei roi. Enghraifft, mi fydd penderfyniad i gau ysgol yn gofyn am fwy o ystyriaeth i'r Gymraeg na phenderfyniad ynghylch casglu biniau. Wedyn, os welwch chi'r graff ar y sleid, mae hwn yn ymwneud efo y cwestiwn nathon ni ofyn ar ddiwedd bob adran yn yr holiadur, yn gofyn i sefydliadau wneud hunan asesiad o'i lefel sicrwydd cydymffurfio. A mae'r graff yn dangos canlyniadau'r cwestiwn yna yn yr adran gyntaf. Welwch chi asesiad y comisiynydd mewn oren a'r sefydliadau mewn glas. Mae'r graff yn dangos bod yna gryn wahaniaeth rhwng y barn y comisiynydd a barn y sefydliadau o'r cydymffurfiaeth. 39% o'r farn bod ganddyn nhw lefel sicrwydd cydymffurfio uchel, dim ond 12% oedd yn hasesiad ni. Felly mae jyst yn golygu bod yna chydig o waith i wneud, i godi ymwybyddiaeth o bosib ynghylch beth sydd angen i wneud i gydymffurfio, yn benodol y gyfyniad yma i roi ystyriaeth gydwybodol. Gobeithio bydd yr adroddiad yma yn help bach tuag at hynny. Hefyd yn ystod yr dadansoddi, nathon ni bigo allan yr arferion da dwi'n awyddus i'w rhannu efo chi. Felly mi welwn ni'r arferion da mewn perthynas â'r grŵp cynta safonau fan hyn. Y cynta ydy asesu'r effaith ar y Gymraeg ar wahân i ystyriaethau cydraddoldeb o dan y ddeddf cydraddoldeb 2010. Mae canran uchel o sefydliadau ar y funud yn asesu'r Gymraeg fel rhan o asesiad effaith cydraddoldeb, ond dydy hyn ddim bob amser yn mynd i fod yn ddigon i cydymffurfio efo'r safonau, gan bod o'n bwysig cofio bod y gofynion y ddwy gyfundrefn yn wahanol. Felly o bosib y well bod y Gymraeg yn cael ei ystyried ar wahân. Un enghraifft nathon ni sylwi ar yn eitha aml oedd bod asesu'r Gymraeg fel rhan o asesiad cydraddoldeb yn cynnwys ystyriaethau am sut i leihau effeithiau andwyol, ond ddim yn cynnwys ystyriaethau am gynyddu effeithiau positif neu cadarnhaol ar y Gymraeg, sydd y bosib y dangos y gwahaniaeth yn y gofynion yna. Gobeithio gawn ni ddysgu mwy am hyn yn hwyrach ymlaen yn y sesiwn heddiw. Yr ail arfer da ydy cynnal a chadw canllawiau a hyfforddiant penodol ar y safonau yma i staff. Mi nathon ni ddod ar draws llawer o sefydliadau sydd yn gwneud hyn yn barod ac efo deunyddiau defnyddiol iawn i'w staff wrth fynd ati i ystyried yr effaith ar y Gymraeg. Mi oedd y canllawiau llwyddiannus yn cynnwys eglurhad o ymdrech gydwybodol, dolenni at achosion Tribwnlys ac at y gwefan ni. Hefyd oeddwn ni'n licio pan oedd sefydliadau yn rhoi rhestr neu cyfres o enghreifftiau o effeithiau posib i staff i'w ystyried. A hefyd wrth gwrs yn pwysleisio bod angen ystyried effeithiau uniongyrchol ac anuniongyrchol ar y Gymraeg. A wedyn yr arfer da ola yn y darn yma ydy trin yr asesiad effaith fel dogfen fyw. Mae nifer o sefydliadau cyflawni hyn yn barod, 74% i fod yn fanwl. Felly'n diweddaru'r asesiad effaith drwy gydol y broses o lunio polisi.
a hynny wrth gwrs yn benodol ar ôl unrhyw broses ymgynghori. Ond beth sydd angen I gofio fan hyn ydy na ddylai sefydliadau ddibynnu ar y broses ymgynghori mwyn adrabod effeithiau posib ar y Gymraeg. Mae angen I sefydliadau wneud yr ymdrech gydwybodol yna o'r cychwyn, yn hytrach ag aros I sylwadau ddod I mewn gan y cyhoedd neu be bynnag. Wrth gwrs, da ni'n disgwyl I sefydliadau adrabod pob effaith posib, fydd yna rai yn benodol neu'n lleol iawn. Felly ar y pwynt yna, mae yna ddisgwyliad I asesiad effaith gael i'w ddiweddaru I adlewyrchu barn y cyhoedd. Felly dyna ni'r tamed ar yr safonau cyntaf, a'i mlaen I drafod y safonau dogfen ymgynghori, ail adran yr holiadur. Mae hein wrth gwrs yn berthnasol pan mae sefydliad yn cyhoeddi dogfen ymgynghori yn unig, nid unrhyw broses ymgynghorol arall. Mi fysa unrhyw broses arall fel cyfarfod ymgysylltu cyhoeddus, enghraifft, yn fwy tebygol o dan y grŵp cyntaf o safonau. Ond yr argraff gyffredinol o fan hyn oedd bod sefydliadau angen gwella trefniadau mewn perthynas ar ddau ofyniad sydd o dan y safonau yma, sef ystyried a cheisio barn. Yn fras, mae ystyried yn golygu bod angen cynnwys gwybodaeth am yr effeithiau posib ar y Gymraeg o fewn y ddogfen ymgynghori, a gall hynny fod ar ffurf testun yng nghorff y ddogfen neu atodi asesiad effaith eithriadol sydd I fod wedi'w gwblhau yn barod, gan gyfeirio ato fo yng nghorff y ddogfen. A wedyn yr elfen ceisio barn ydy bod rhaid gofyn cwestiynau penodol am yr effeithiau Gymraeg o fewn y ddogfen ymgynghori. Mae'n bwysig bod sefydliadau yn cofio bod angen cydymffurfio efo'r ddau mwyn bodloni'r safonau dogfen ymgynghori. Oedd am ddangos ar brydiau bod rhai sefydliadau yn cydymffurfio efo un a ddim y llall. Ac wrth gwrs dydy hynny ddim yn ddigon I gydymffurfio. Welwn ni o'r graff y fan hyn eto yr canlyniadau'r cwestiwn hunan asesiad o'i gymharu efo asesiad y comisiynydd. Mae'r patrwm yn ffurfio eto fan hyn bod barn y sefydliadau yn uwch na barn y comisiynydd. 29% o'r farn bod I lefel sicrwydd cydymffurfio'n uchel, ond wnaethon ni ddim dod ar draws hynny. Wel, mae rhywun yn mynd I gael bargen. Sy'n ni'n ffeindio'r person sy'n ei sôn. A tewi nhw. Dwi'n iawn. Dwi'n di disturbio. Efo, lle o'n I dwed? Felly, os a'i mlaen i'r arferion da o dan y safonau dogfen ymgynghori. Felly, ia, nath ni adrabod arferion da unwaith eto. Y cyntaf oedd pan mae sefydliadau yn gofyn cwestiynau ceisio barn penodol i'r penderfyniad polisi sy'n cael ei wneud. Mae'n dueddiad o bosib I ddefnyddio cwestiynau cyffredinol fysa'n berthnasol I unrhyw penderfyniad polisi. Ac bod hynny o bosib y ddigon I gydymffurfio, da ni'n ystyried hynny fel y lleiafswm posib I gydymffurfio. A bysa fo'n well pan mae cwestiynau'n cael i'w teilwrau i'r polisi sydd dan sylw. A wedyn yn ail, unwaith eto'r cyfeiriad mat gan llawiau clir I staff, llawer o sefydliadau wedi creu canllawiau defnyddiol iawn. Ac unwaith eto, mae'n bwysig bod y canllawiau yma yn pwysleisio bod dau ofyniad o dan y safonau, sef ystyried a cheisio barn. Mae'r graff ar y sleid yma yn dangos canlyniadau mewn ymateb i'r cwestiwn oedd yn gofyn am enghreifftiau o ddogfennau ymgynghori I ni asesu. Fe welwch chi bod ni wedi cofnodi 72% fel amerthnasol. Oedd hynny yn bennaf oherwydd bod y sefydliadau heb atodi dogfennau ymgynghori I ni o ystyried. Ond fel arall ar y cyfan, mae'r lefel cydymffurfio'n eitha isel, felly, a mae hynny'n bennaf oherwydd bod dim cydymffurfiaeth efo'r ddau ofyniad. Felly mae'n chydig o waith I wneud yn y maes yna, dwi'n meddwl. Os ai ymlaen felly i'r grŵp ola o safonau a'r adran ola yn yr holiadur, sef yr safonau ymchwil,
Mi gafon y lai o wybodaeth i gyflwyno mewn ymateb i'r adran yma'n gyffredinol, felly chydig llai o waith i ni ddadansoddi. Ond o ran y safonau hunain, maen nhw'n dod yn berthnasol ac yn dod i rym yn eitha buan yn y broses o wneud penderfyniad polisi. Os fydd ymchwil yn cael ei wneud neu gomisiynu i gynorthwyo'r penderfyniad. Unwaith eto welwn ni yn yr graff bod 28% o sefydliadau yn meddwl bod i lefel sicrwydd cydymffurfio nhw'n uchel, ond nath ni ddim dod ar draws y lefel mor uchel. Ond gan gadw yn y cob o 47% yn amerthnasol achos bod ni heb di gael digon o wybodaeth i ddod i gasgliad. Dwi'n meddwl bod yna waith i wneud y sicr yn y maes safonau ymchwil i godi lefel dealltwriaeth y ddyletswydd ei hun. Ond da ni hefyd yn swyddfa'r Comisiynydd yn cydnabod bod yna le i ni wneud mwy i godi ymwybyddiaeth o'r gofynion a hefyd i ddod i ddeall mwy am y math o waith ymchwil sy'n cael ei wneud gan y sefydliadau. Felly, y sleid ola genna i ydy'r argymhellion, sef y darn pwysica mewn gwirionedd. Mi welwch chi hein yn llawn ar gychwyn yr adroddiad, ond mwyn i crynhoi nhw i chi, y cyntaf ydy argymell i sefydliadau yn ei siŵr bod nhw'n gwneud ymdrech gydwybodol i ystyried y Gymraeg wrth wneud penderfyniad polisi. Da ni'n teimlo bod hwn y faes craidd sydd angen sylw penodol gan sefydliadau. Y teimlad ydy bod yr ystyriaeth ar y cyfan braidd yn arwynebol ac yn aml yn cynnwys datganiadau ffeithiol am y Gymraeg, enghraifft faint o wariant sydd wedi bod ar y Gymraeg yn ystod y flwyddyn diwetha, ond dydy hynny ddim bob amser yn gyfystyr ag effaith penderfyniad polisi ar y Gymraeg. Mae'n galonogol gweld bod llawer yn ystyried effeithiau uniongyrchol ar y Gymraeg, ond mae'n bwysig cofio hefyd am yr effeithiau anuniongyrchol, enghraifft y Gymraeg yn y cymuned neu yr effaith ar siaradwyr Cymraeg y dyfodol. Yr ail argymhelliad ydy, a mae hwn yn gysylltiedig mewn gwirionedd efo ystyried ymdrech gydwybodol, ydy bod angen ystyried cyd-destun y polisi wrth ddewis faint o ystyriaeth i'w roi i'r Gymraeg. Enghraifft, ydy'r penderfyniad yn effeithio pobl o fewn ardal o sensitifrwydd ieithyddol neu ddim. Argymhelliad rhif 3 yn ymwneud efo trefniadau gweinyddol. Dyn ni'n teimlo bod angen cael bwlch rhwng y trefniadau hynny sy'n mewn lle a'i gweithrediad rhwng ymarferol. Da ni wedi gweld o'r ymatebion i'r holiadur bod yna brosesau mewn lle, jyst o bosib bod nhw'n cael eu defnyddio digon yn ymarferol. Mae'r argymhelliad yma yn atgoffa sefydliadau o'r 2 ofyniad o dan y safonau dogfen ymgynghori, ystyried a cheisio barn. A mae hefyd yn argymell bod sefydliadau yn asesu'r Gymraeg ar wahân i nodweddion cydraddoldeb. Argymhelliad rhif 4 ydy bod sefydliadau yn rhoi canllawiau a hyfforddiant cyfredol a chynhwysfawr mewn lle i staff yn egluro sut i gydymffurfio efo'r safonau yma. Da ni'n teimlo bod yna le i ddatblygu arbenigedd staff yn y maes. Mae swyddogion iaith yn le da i gychwyn i ofyn am arweiniad. A mae hyn yn arwain wedyn at yr argymhelliad olaf, lle da ni'n gofyn bod mwy o gydweithio rhwng y swyddogion hynny sy'n ymwneud â'r broses o lunio polisi a wedyn ar swyddogion iaith. Da ni'n teimlo bod swyddogion iaith efo profiad o ddelio efo'r Gymraeg a'r safonau. Felly, dyna ddiwedd yng nghyflwyniad i. Dwi'n gobeithio bydd yr adroddiad yma o fydd i chi, a swn i'n annog chi i ystyried yr argymhellion a'r arferion da sy'n cael eu cyflwyno yn yr adroddiad yma. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Llywela, am y cyflwyniad yna. Oedd gan unrhyw cwestiwn oedd yn wisio i godi ar y pwynt yma? Does na ddim byd wedi ei roed yn y chat ar hyn o bryd, ond dwi'n gweld bod Mererid Boswell wedi rhaid llaw i fyny, felly ffordd eich di, Mererid. Da ni'n gorff bach iawn, jyst o dan 200 o staff, a dwi'n meddwl bod yna duedd i'r rheoliadau weithiau feddwl bod pob corff yn gorff sylweddol, a bod Cymraeg ddim yn iaith weithredol o ddydd i ddydd yn y corff.
Os ydy'r duedd i feddwl bod cyrff i gyd yn statudol fel cynghorau sir a bod yna ddim dwy lefel o safonau sy'n angen i ni ymgyrraedd â nhw, achos chydig iawn o ymgynghori hefo'r cyhoedd sy'n digwydd mewn cyrff bach. A dwi'n teimlo i raddau bod ni'r cyrff bach yn gorfod cyrraedd gofynion sydd yn iawn ar gyfer cyrff mawr, ond ddim yn iawn ar gyfer cyrff bach. Ia, mae'n sylw digon teg. Hynny ydi, dwi'n meddwl mae'r pwynt oedd Llywela yn wneud ydy bod angen ystyried cyd-destun yr pwnc sydd yn sail i'r penderfyniad polisi ac y gradda mae'r effaith yn un sylweddol. Dyna di'r prif ystyriaeth am ni. Hynny ydi, os nad ydy sefydliad yn ymgynghori o gwbl, yna mae'r ddyletswydd yn berthnasol i gyhoeddi dogfennau ymgynghori yn unig a nid y broses ymgynghori yn fwy eang. Felly os nad oes na ymgynghoriad yn digwydd, does na ddim disgwyl i chi fynd ati i gynnal yr ymgynghoriad. Felly mae yna un set o ofynion sydd yn bodoli, a mae modd ystyried cyd-destun y sefydliad wrth benderfynu be ydy hyd a lled unrhyw ymgynghoriad, unrhyw ddogfennau ydych chi'n ei cyhoeddi. Mae'r pwnc a'r maes ydych chi'n edrych arno fo yn bwysig yn hynny o beth hefyd, ond yn cydnabod bod sefydliadau bychan wrth gwrs yn wahanol iawn i sefyllfa cyrff llawer iawn yn fwy. Unrhyw gwestiwn arall cyn bod ni'n symud ymlaen? Os ydych chi'n meddwl am gwestiwn yn y cyfamser, mae croeso i chi roid o yn y chat, a nawn ni drio dod yn ôl ato ar ddiwedd y sesiwn. Lee, dwi'n gweld bod gen ti gwestiwn, felly... Ie, Lee Jones cyffef, cyrsiau a bollau ei fawrhydi erbyn hyn, dylai gweud. Ti'n gwybod y sefydliad chi wedi edrych mewn i, am faint o amser oedd y safonau wedi cael ei osod gan nhw, neu i nhw, neu dros nhw, beth bynnag yw'r esboniad. Ydyn nhw wedi bod yn gweithio o dan y safonau am amser hir, neu? Mi gafodd pawb sydd wedi bod o dan y gyfundrefn safonau wahoddiad i gymryd rhan ac i ymateb. Felly dwi'n meddwl bod ni wedi cael ymateb eitha da gan trawstoriad cymharol eang o'r sefydliadau. Felly mi oedd y rhan fwyaf sefydliadau sydd wedi ymateb wedi bod yn dod o dan y safonau ers sawl blwyddyn, yn achos awdurdodau lleol ers 2016. Mae yna rhai wrth gwrs yn fwy diweddar na hynny, ond ar y cyfan, mi oedd rhan fwyaf o'r sefydliadau wedi bod dod o dan y safonau ers sawl blwyddyn. Fab. Oes wedi gwneud yr un fath o survey neu beth bynnag chi'n gael fe bob flwyddyn? Ydych chi'n gallu gweld y graff neu oes na modd cymharu beth bynnag, yn y dechrau i nawr type of thing? Ie, dwi ddim yn siŵr ydyn ni bwriadu gwneud un arall, os ddim cynlluniau i wneud hynny ar hyn o bryd, ond yn amlwg mae o'n faes, mae gennym ni lot o ddiddordeb yn fo, mae o'n faes, dyn ni wedi gwneud cryn dipyn o waith a wedi cynnal cryn dipyn o digwyddiadau yn efo dros y blynyddoedd. Felly mae o'n faes y byddwn ni'n cadw'n golygon arno fo ac yn ystyried wyrach os ydy o'n amlwg bod na ddim cynnydd yn digwydd neu bod na ddim digon o gynnydd yn digwydd, mae'n bosib y bydd y bo'n faes y gallwn ni ail-ymweld ag o yn y dyfodol. Bydd e'n diddorol i weld sut mae hwnna'n datblygu yn do. A fath o pethau efallai sydd yn curo pethau lawr neu ddim yn wneud yn lwyddiannus. Diolch, lyflu. Diolch am cwestiwn ar syl. Iawn, felly, mi wnawn ni symud ymlaen at yr eitem nesaf, felly symud ymlaen at gyflwyniad gan Bethan Hughes o Barc Cenedlaethol Eryri sy'n mynd i edrych ar ei gwaith maen nhw wedi wneud o adolygu'r broses o asesu effaith. Felly, Bethan, ti'n barod? Ynddo. Diolch yn fawr.
Iawn, gobeithio bych chi'n gweld hwnna. Diolch. Reit, tuag at diwedd 2023, fe adolygwyd a newidwyd y ffordd rydym yma yn mynd ati yn y parc i greu asesiadau effaith ar yr iaith Gymraeg. Rwan, cyn i mi neidio mewn i esbonio pam penderfynwyd gwneud hynny ac esbonio beth yw'r broses newydd rwan, mi wna i rhoi ychydig o wybodaeth cefndir i'r rhai o'r effesiau sydd efallai ddim yn gyfarwydd iawn gyda phwrpasa'r parc, a fydd hyn yn esbonio yn hymagwedd tuag at yr iaith Gymraeg ac yn rhoi ychydig o reid o'n i gyd-destun felly. Sefydlwyd awdurdod y parc o dan deddf amgylchedd yn 1995. Fe welwch chi fod ein pwrpas cyntaf yn gofyn i ni warchod ein treftadaeth diwylliannol, ac mae'r iaith Gymraeg yn rhan bwysig o hyn wrth gwrs. Ac yn ail, ein bod yn hyrwyddo cyfle i'r cyhoedd ddeall a mwynhau nodweddion arbennig y parc. Yma yn Eryri mae gennym 9 nodweddion arbennig ac mae'r iaith Gymraeg yn un o'r hynny. Fe welwch chi felly bod ein dyletswyddau sy'n gall warchod a hyrwyddo'r iaith yn mynd tu hwnt i beth sy'n ofynnol i ni o dan y safona, sydd yn gwneud ychydig bach yn unigryw efallai. Rwan, yma yn Eryri, fel parc cenedlaethol, mae'n ymestyn dros 800 o filltirodd sgwâr, ond oherwydd y tirwedd nid yw'r dwysedd y boblogaidd yn uchel iawn. O'r boblogaidd yma, mae 57.2% yn gallu siarad Cymraeg yn ôl y canlyniadau cyfrifiad yn 2021. Bod hyn yn edrych fel canlyniad positif i gymharu rhai ardaloedd yng Nghymru, mae hyn yn ostyniad o 1.4% ers cyfrifiad y degawd cynt. Rwan, yma yn y parc cenedlaethol ei hun yn awdurdod y parc, da ni sefydliad bach iawn. 149 o staff sgynnon ni ar hyn o bryd, ac o'r rhain mae 95.3% yn gallu siarad y Gymraeg. Mae'n bwysig nodi hefyd mae Cymraeg yw iaith weithredol fewnol yr awdurdod. Felly mae hyn yn rhoi rhyw fath o syniad i chi o le rydym ni'n dod o pan mae'n dod at yr iaith. Rwan, fel parc cenedlaethol, roedden ni wedi cael ein cynnwys gyda'r cynghorau lleol yn y rhain gyntaf o sefydliadau cyhoeddus gosodwyd safonau'r Gymraeg anom yn ôl y mis Mawrth 2016. Cyn hyn, mi oeddem fel awdurdod yn asesu effaith ein polisi ar yr iaith Cymraeg beth bynnag, nad oedd y broses yn unffurfiol iawn. Roedd yn digwydd yn naturiol gan fod yr iaith Gymraeg yn rhan annatod o ddiwylliant yr awdurdod ers ein sefydlu. Pan daeth gofynion y deddf cydraddoldeb i rym ym mis Ebrill 2011, penderfynwyd ymgorffori'r iaith Gymraeg i mewn i'n cynllun cydraddoldeb strategol, nad yw'r iaith yn un o'r nodweddion a ddiogelir o dan y ddeddf wrth gwrs. Penderfynwyd hefyd i integryddo'r iaith Gymraeg i mewn i'r broses o asesu effaith cydraddoldeb ar ein polisïau. Roedd hyn y tro gyntaf i ni ffurfioli ein proses o asesu effaith ar yr iaith Gymraeg. Felly, erbyn i'r safona ddod yn weithredol, mi oedd gennym ni broses wedi sefydlu'n barod. Yn ddiweddarach, pan daeth deddf lleisiant i rym ac wedyn y dyletswydd economaidd cymdeithasol, datblygwyd templed integredig i gynnwys yr holl elfennau. Rwan, roedd y templed yma yn un cyfwiswarf iawn ac oedd o'n 40 o tudalennau cyn i gychwyn o, cyn i dechrau gwblhau o. So, sut oedden ni'n mynd o chwmpas i wneud i? Wel, roedd rhan fwyaf yn polisïau mynd trwy proses sgrinio yn y lle cyntaf i weld os oes angen asesiad llawn. Yr unigaethriad oedd strategaethau neu penderfyniadau polisi mawr sy'n mynd yn syth i'r asesiad llawn. Wedyn mae'n fanteision y hyn, mae bob dim mewn un lle, felly sy'n byd yn cael ei golli neu'n anghofio gan fod y templed yn cynhwysfawr ac yn cynnwys popeth mewn un lle. Hefyd, nid oes dim byd yn eistedd mewn gwactod agos. Mae polisi'n aml iawn yn cael effaith ar nifer o nodweddion gwarchodedig, ac fel canlyniad mae yna effaith groesdoriadol sydd angen ei ystyried, sy'n gwneud hi'n haws mewn proses integredig. Beth bynnag, mi oedden ni ffeindio bod yna broblemau efo hyn. Gan fod o'n ddogfen fawr, roedd y templed yn godi braw ar rhai o'r swyddogion i ddeud y llia, ac roedd nhw'n aml iawn angen cyfarwyddyd a help i'w gwblhau. I'r rhai oedd yn cwblhau nhw'n hunan, ar adegau roedd gennyf bryderon am y manylder yn yr asesiadau integredig yma.
Asgyfnerthwyd y gred yma llynedd yn dilyn seminar ar y pwnc trefnwyd gan swyddfa comisiynydd gyda'r bargyfreithiwr Gwion Lewis. Felly ar ôl y seminar yma, mi adolygwyd y broses o gynnon ni yn fewnol, a daethom i'r casgliad bod cael yr asesiad effaith ar y Gymraeg fel rhan o'r asesiad integredig ehangach yn annigonol. Nad oes dim byd o'i le i gael asesiad integredig wrth gwrs, ro'n ni'n gweld bod cwblhau'r asesiad ar wahân yn fwy tueddol o orfodi swyddogion i edrych yn ddyfnach wrth ystyried yr effeithiau. Daeth i'r amlwg hefyd nad oedd y broses gychwynnol o adnabod unrhyw effeithiau yn ddigon cadarn, a bod gormod o bwyslais yn cael ei roi ar y broses ymgynghori ei hun i adnabod yr effeithiau yn llawn yn y lle cyntaf. O ganlyniad, penderfynwyd cynnal yr asesiad o'r effaith ar y Gymraeg a'i ddogfennu mewn dogfen ar wahân i'r asesiad integredig, a fyddai'n galluogi llawer mwy o fanylder a dyfnder i cael ei ddogfennu yn yr asesiad yn y cam cychwynnol. Mae hyn hefyd yn golygu cyn bellad o phosibl bod effeithiau wedi cael eu adnabod cyn mynd allan i'r ymgynghoriad gyntaf. Bydde hyn yn golygu bod gan rhanddeiliad a'r cyhoedd lawer mwy o wybodaeth i'w ystyried fel rhan o'r broses ymgynghori. Rwan, hwn ydy'r template da ni'n ei ddefnyddio. Ymddiheuriadau, dwi'n gwybod o fychan, eisiau da chi'n weld o'n iawn, ond fyddwch chi weld mewn template syml iawn, 6 bocs yna. So mae'r 3 bocs gyntaf, beth yw'r cynnig, sef disgrifiad o'r polisi, beth yw pwrpas y polisi, sef beth da ni'n trio gyflawni fyma, a trydydd un, pwy mae'n mynd i effeithio. Cyn medrwn ni ddechrau meddwl am asesu'r effeithiau ar y Gymraeg, mae'n rhaid adnabod y 3 peth yma fel man cychwyn. Wedyn mae gennym ni'r 2 bocs canlynol. Effeithiau uniongyrchol, a da chi'n gyfarwydd â hyn, dwi'n siŵr, dyma lle mae pethau amlwg yn mynd i mewn, pethau fel cyfnodi effaith ar yr iaith Gymraeg o rhan y cyfleoedd i siarad a defnyddio'r iaith wrth weithredu'r polisi, a yw'r polisi mynd i drin y Gymraeg yn llai ffafriol na Saesneg ac ati. A wedyn mae gennym ni effeithiau anuniongyrchol. Fel arfer, mae rhain yn pethau sydd ar potensial neu llai negyddol neu'n gadarnhaol i gyfrannu at fiwgrydd yr iaith. Mae'r effeithiau yma, oedden ni'n gweld, yn rhai sy'n gallu bod yn hawdd i'w methu. Mae yna sawl rheswm am hynna, ond efallai ar ben ei hun nid yw'r polisi'n edrych fel bod o'n mynd i cael unrhyw effaith, ond mewn cydweithrediad a pholisiau eraill, mae yna potensial i cael effaith gronus ar iaith. A wedyn y bocs ola ydy ystyriaethau ychwanegol neu gwybodaeth ychwanegol. Posib defnyddio hwn i gofnodi'r broses ymgynghori ei hun, lle mae'r darllenwr am gael hyd i wybodaeth ychwanegol neu dogfennau cysylltiol, beth yw'r data ddefnyddwyd os nad nodwyd hynny'n gynt yn y dempled lle. Rwan, wrth gwblhau hwn rwan, beth da ni'n neud ydy, wrth cael, y mantais ydy o cael template syml fel hyn, mae'n dangos yn glir pa mor drylwyr ydy'r asesiad. Nid oes lle egiddiad, ac felly rydym yn gweld bod yna llai o debygolrwydd nad yw'r asesiad yn troi yn ymarferiad tick-box sydyn cyn mynd allan i ymgynghori. Hefyd, mae'r asesiad llawn wedi cael ei wneud cyn mynd allan i ymgynghori. Mae modd gofyn cwestiynau mwy penodol felly. Felly rwan, da ni'n mynd allan i ymgynghori, fydda ni ddeud rhywbeth fel, wel, dyma'r asesiad da ni wedi wneud. Dyma'r effeithiau rydym ni wedi adnabod. Ydych chi'n cytuno neu'n anghytuno? Oes na rhai da ni wedi methu? Os na rhai ychwanegol da ni angen i ystyried efo yma? Oes na effeithiau negyddol ar polisi yma da ni ddim wedi adnabod eto? Pa fesur a lliniaru ychwanegol gallu rhoi ar waith ag ati? Y math yna gwestiynau penodol. Rydym wedi darganfod fod hi'n haws wedyn i bobl ffurfio ymateb ystyrlon gan fod yr effeithiau wedi gosod allan mewn narratif clir. Mae'r asesiad nawr yn cael ei wneud ar y cyd hefo'r swyddog iaith. Mae hyn yn sicrhau cyn bellad a phosib fod y broses yn gadarn o'r rhan gwybodaeth ac arbenigedd y staff. Rwan, dwi'n sylweddoli nad yw hyn am fod yn ymarferol i bob sefydliad, enwedig efallai sefydliadau mawr i gael y swyddog iaith neu rhywun cyfatebol yn rhan o'r broses. Pryn bynnag, os nad yn rhan o'r broses, mae'n ddefnyddiol i gael rhywun tu allan i'r tîm sy'n datblygu'r polisi i gael drosolwg ar yr asesiad neu gael sgwrs cychwynnol i drafod ac adnabod yr effeithiau cyn gwneud yr asesiad, a wedyn
asesu fo ac cael trosolwg nes ymlaen. Mae'r swyddog iaith neu'r person neu'r tîm sy'n gyfrifol am yr iaith Gymraeg o fewn eich cors yn annibynnol mewn ffordd ac yn gallu dod â llygad ffres a persbectif newydd i'r asesiad ynghyd â arbenigedd nhw. Pa mor hir ddylai'r asesiadau yma fod? Wel, da ni wedi ffeindio fyma efo'r ffordd newydd o wneud pethau. Mae'r polisia llai neu'r rhai ymylol tua 1000 o eiriau efallai, hefo'r polisia mwy gyda asesiad llawn hirach gan fod am fwy o bethau ystyried wrth gwrs rhywle rhwng 2000 a 4000 o eiriau. Rydym yn credu bod hi'n bwysig hefyd i ddogfennu bob effaith potensial da ni wedi adnabod. Hyd yn oed os weithiau nid yw'r data'n bodoli i brofi un ffordd na llall beth fydd yr effaith. Mae yna nifer o resyma dros hyn wrth gwrs pam fysa gynnon ni ddim y data, efallai oherwydd bod y polisi'n un newydd, mae'n torri tir newydd ac felly nid oes cynsail yn un lle i edrych am ddata cadarn o'r effaith, neu efallai mae'r effaith yn debygol o fod yn anuniongyrchol ac mae nifer o ffactorau yn dylanwadu'r iaith Gymraeg yn y gymuned ac mae'n amhosib profi cysylltiad uniongyrchol. Sori, di'r slides ddim wedi symud ymlaen ys cwblhau'r asesiad, dwi'n ddim os... Na, sgynna i'n... Dwi dal i fod ar y o'n i just checio, just abod i sylw. Na, popeth yn iawn. Diolch yn fawr. Ia, sori. Ia, mae yna nifer o wahanol rhesymau am pethau wneud hynna, ond rydym felly hefyd yn cynnwys pethau fel tystiolaeth anecdotaidd ac amlinellu tebygolrwydd wahanol senarios os nad oes data cadarn ar gael. Ac wedyn, da ni'n diweddaru yr asesiad ar ôl yr ymgynghoriad ac ella sawl gwaith wedyn cyn mabwysiadu'r polisi yna. Yn dibynnu'r atebion wrth gwrs a pethau newydd sy'n cael ei adnabod, efallai bydd angen chwilio mewn i faterion yn bellach a chael data newydd i'r ychwanegu'r asesiad. Ac felly, dyma'n fras sut rydym ni'n mynd ati yma i newid ein dull o wneud asesiadau effaith eich mwyn sicrhau bod ein broses yn gadarn a thrylwyr. A hyd yma rydym ni wedi gweld bod hyn yn gweithio'n dda ac yn cael gwell ymatab mewn ymgynghoriad cyhoeddus hefyd. Felly, diolch fawr iawn i chi am eich gwrandawiad. Dwi'n hapus i gymryd unrhyw gwestiynau neu sylwadau os oes gennych chi rai. Diolch. Diolch yn fawr am y cyflwyniad yna. Felly, yna nifer o bwyntiau pwysig iawn yn cael ei gwneud efo yma. Y penna ni misg nhw am ni ac yn gysylltiedig efo y pwynt o'r Llywela nid yn ei chyflwyniad hi, sef bod yn bwysig roed ystyriaeth gydwybodol. Hynny ydy bod yna ystyriaeth i'r prif faterion i gyd yn cael ei rhoi yn y ddogfen ymgynghori. Bod yna ddim gormod o bwyslais yn cael ei rhoi yn y ddogfen honno neu yn y broses o ymgynghori ar dderbyn ymatebion gan y cyhoedd. Cyfrifoldeb y sefydliadau ydy cofnodi rheini mewn dogfennau a gwahodd ymateb iddyn nhw, nid dibynnu o reidrwydd ar y cyhoedd i ddod â'r materion yna at sylw'r sefydliad. Felly mae hwnna'n yn bwynt pwysig iawn a diolch i chdi am ei godi fo. Bethan. Oes gan unrhyw gwestiynau? Dwi ddim yn gweld llaw unrhyw un i fyny ar hyn o bryd. Unrhyw un? Os ddim, diolch i chdi eto, Bethan. Nawn ni symud ymlaen at yr cyflwyniad. Mae yna un ddim wedi fyny reit ar y ddiwedd, Llywela. Nes di sôn, pan oeddech chdi'n siarad wan, oeddech chdi'n cyfeirio at yr asesiad y dangos o fel templed, ond oedd ddim fyny ni ar y sgrin. Sa chdi'n gallu just rhannu fo i ni gael just gweld, os sa chdi'n dweud bod o'n eitha syml? Just dwi berson gweledol, wedyn, ia, sa fo helpu fi, diolch. Wel, na'r peth gorau ni'n neud wrach ydy, mae gennym ni gopio'r sleidiau, beth yna allwn ni roed o yn y chat a wrach i rannu fo ar ddiwedd y cyfarfod. Gret. Iawn, nawn ni symud ymlaen at yr eitem nesaf, felly, sef cyflwyniad gan Ffreuer Owen o Gyngor Môn yn amlinellu prosesau nhw ar gyfer cynnal asesiad effaith. Diolch, Ffreuer.
Diolch, Rodri. Dwi am wahodd cwpl yn cydweithwyr hefyd i fod yn cyfrannu at yn eitem ni ar y rhaglen heddiw. Ond jyst i gyflwyno fy hun, Ffreier ydw i, dwi'n reolwr polisi ar Gymraeg efo Cyngor Môn. A rhag ofn bod na unrhyw un ddim yn gyfarwydd â ni fel corff, awdurdod lleol ydy Cyngor Sir Ynys Môn. Ni'n darparu gwasanaethau cyhoeddus, dau yn addysg, gwasanaethau cymdeithasol i boblogaeth o ddeutu 69,000. Da ni yn gwasanaethu poblogaeth lle mae dros yr hanner yn siarad Cymraeg yn ôl y cyfrifiad dwytha. A mae gennym ni dros 2,500 o aelodau staff a nifer sylweddol iawn ohonyn nhw hefyd yn siaradwyr Cymraeg. Felly, da ni'n falch iawn o'n statws fel un o gadarnleoedd yr iaith, ac fel cyngor, da ni yn cymryd yn cyfrifoldeb i gynnal a datblygu'r iaith o ddifri, a fel y gwelwch chi gobeithio o'r cefndir tu nôl i mi, mae'r Gymraeg yn un o 6 amcan strategol sydd gan y cyngor yma. Felly, yn debyg i'r hyn ag oedd Bethan yn sôn ynglŷn â sefyllfa awdurdod y parc, mae'r ddyletswydd yma i'r iaith yn ymestyn i ystyried effaith yn penderfyniadau ni ar y Gymraeg, ac o feddwl am natur yn gwaith ni a'r gymuned a ni'n ei gwasanaethu, mae hwn yn gyfrifoldeb pwysig ac un sy'n allweddol i weithredu'n briodol. Yn unol â gofynion y safona, ond hefyd yn unol â'n blaenoriaethau strategol ni fel cyngor. A da ni'n hynod o falch bod y Comisiynydd wedi adnabod yn ymdriniaeth ni o benderfyniad penodol i'n eitha pellgyrhaeddol fel mae'n digwydd yn ymwneud efo adrefnu addysg. Yn falch iawn bod hynny wedi i'w adnabod fel rhan o'r gwaith ymchwil yma fel esiampl o arfer effeithiol. A wedyn, mae asesu effaith yn penderfyniadau ni, mae o'n ymdrech dîm, ac i helpu cyfleu hynny, dwi am wahodd 2 gydweithiwr i sôn mewn chydig bach fwy o fanylder am yr asesiad effaith dan sylw. Mae Aron Evans, uwchreolwr yng Ngwasanaeth Dysgu'r Cyngor, ac hefyd Arwyn Hughes, rheolwr prosiect. Mae o'n cydweithio efo holl gwasanaethau'r cyngor i'w cefnogi nhw efo'r gwaith o reoli'r rhaglenni a gwahanol phrosiectau. Felly, dwi am droi at Aron i ddechrau i ddweud chydig bach mwy am y cynnig y penderfyniad oedd yn sail i'r asesiad effaith. Diolch, Aron. Ani, diolch ti Ffreier, a pnawn da pawb, gweithio pawb yn gadw'n iawn. Chydig bach o gyflwyniad tîm o'n rhan yma ddim oes rhwng fi, Ffreier ac Arwyn. Fel mae Ffreier wedi ymlygu, dwi'n uwchreolwr yn gwasanaeth dysgu, ac un o'r meysydd dwi'n gyfrifol amdano fo o fewn y gwasanaeth ydy moderneidio ysgolion. A mae'r dull gweithio un tîm yma Môn yn cael ei gymhwysio'r gwaith yma gan ei fod yn angenreidiol i ni weithio'n agos gyda chymaint o adrannau eraill i fewn y cyngor, eiddo, trafnidiaeth, adnodda dynol ag ati. Mae yna strwythur llywodraethu clir ar waith i sicrhau fod uwchswyddogion perthnasol, arweinwyr y cyngor ac yn y blaen lle ar deilydd yn darparu cyfarwyddyd ac yn derbyn diweddariadau, sicrwydd am gynnydd y prosiectau gwahanol felly. Ac wrth llunio'n strategaeth moderneiddio, mae sylw dyledus wedi cael ei roi i'r iaith trwy gydol y broses. Enghraifft, enw ein strategaeth ni yma Môn ydy strategaeth moderneiddio cymunedau dysgu a datblygu'r Gymraeg. Yn amlwg, gallwn ni creu strategaeth o'r fath heb cael mewnbwn allweddol a chefnogaeth gan swyddogion fel Ffreier. Felly, petai angen adolygu unrhyw fath o drefniadaeth ysgolion, so dyn ni'n sôn am creu ysgol newydd, federaleiddio ysgolion neu gau ysgolion, mae'r rhaid sicrhau cydneffurfiaeth efo'r cod trefniadaeth wrth wneud unrhyw gynnig. Ac wrth lunio'r cynnig yna, da ni'n gweithio'n agos iawn efo'r tîm trawsnewid, a mae Arwyn yn rhan allweddol o'r tîm yna i sicrhau fod unrhyw gynnig yn cydymffurfio efo gofynion y cod. Chod wedi creu y ddogfen cynnig ddim yn syrthio rhan cyfrifoldeb un person, mae yna sawl person yn amlwg, efo rôl mawr i gyfrannu tuag at hwnna i weithio fel un tîm, a rhan allweddol o sicrhau cydymffurfiaeth yw asesu unrhyw effaith bosib y gall adrefnu gael ar y Gymraeg, yn ogystal wrth gwrs o gelfennau fel cydraddoldeb. Felly, na i basio drosodd rwan i Arwyn, neith amlygu chydig bach fwy o rhan y broses. Arwyn, drosodd i chdi. Diolch Aron. Pnawn da bawb, fel oedd Aron a Ffreier yn cyflwyno.
dwi'n gweithio fel rhan o'r tîm trawsnewid a da ni'n dim canolog sy'n cefnogi gwahanol wasanaethau drwy arwain ar wahanol brosiectau corfforaethol. Eto, fel sydd wedi cael ei sôn yn barod, ymdrech tîm ydy paratoi'r asesiad effaith yma'n mon. A mae'n siŵr na fi ydy'r cog cyntaf yn y tîm o ran fi sy'n drafftio, neu tîm ni sydd yn drafftio yr asesiad cychwynnol. Ac wedyn mi fyddan ni fel rhan o'r broses yn cael mewnbwn gan sawl swyddog gwahanol, gan gynnwys swyddogion o'r gwasanaethau, ac yn arbennig gan Breuer fel swyddog Cymraeg a'i thîm hi. I gychwyn, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i ni gydnabod bod gennym ni dempled corfforaethol ar gyfer asesu'r effaith ac yn benodol ar gyfer asesu'r effaith ar y Gymraeg. Mae hwnnw'n gymorth mawr i ni fath o tîm ac mae'n gosod y triggers allan i ni sicrhau bod ni yn cyfro bob agwedd sydd angen ei ystyried a bod yna ystyriaeth gydwybodol yn cael ei roi i'r elfennau yna i gyd bod nhw yn trefniadau cyfathrebu, cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg, sut mae unrhyw gynnig da ni'n wneud yn cyd-fynd efo polisïau a strategaethau bod hynny'n rhai mewnol neu rhai cenedlaethol. Sut mae unrhyw Gymraeg yn gallu gwneud, sut mae unrhyw gynnig yn gallu gwneud y Gymraeg yn fwy gweladwy ac sut mae unrhyw gynnig yn gallu effeithio ar ddefnydd y Gymraeg yn y gymuned. Da ni fel tîm yn licio defnyddio data o ffynonellau sy'n cael eu cydnabod fel rhai swyddogol fel rhan o wneud yr asesiad effaith a dwi'n meddwl un rheswm am hynny ydy bod o'n lleihau risg bod barn un unigolyn yn gallu cael ei weld fel un gorddrychol. Ac eto dwi'n meddwl sôn am y cydweithio fel tîm na, dwi'n meddwl bod y ffaith bod ni efo'r agwedd yna ac yr approach yna'n helpu hynny hefyd, bod ni'n cael barn sawl person gwahanol. O safbwynt effaith ar y Gymraeg, sy'n ni'n defnyddio ffynonellau fatha cyfrifiad 2021 a fysa'r cyfrifiad yna'n gallu rhoi gwybodaeth i ni fel faint o siaradwyr Cymraeg sydd yn byw mewn gwahanol ardaloedd o fewn mon. Da ni'n defnyddio plasg sy'n dangos faint o siaradwyr Cymraeg sy'n yn ysgolion ni ac y nifer llywodraethwyr sy'n gallu siarad Cymraeg yn yr ysgolion. Da ni hefyd yn cyfeirio'n aml at adroddiadau estyn ac beth gan nhw i ddeud mewn perthynas â'r Gymraeg. Ac hefyd, da ni'n casglu gwybodaeth gan gynghorau tref a chymuned ac mae hynny'n helpu ni adnabod yr effeithiau anuniongyrchol fysa'n gallu digwydd. A fysa'n ni'n casglu gwybodaeth fel pa weithgareddau allgyrsiol sy'n digwydd mewn ysgolion ac pa weithgareddau cymunedol sy'n digwydd mewn ysgolion ond hefyd o fewn pentrefi cyfagos. A mae hynny yn helpu ni i asesu'r effaith fysa unrhyw gynnig yn gallu gael ar y Gymraeg. O ran proses, fel o'n i'n sôn yn gynharach, yn tîm ni fysa'n drafftio'r asesiad i gychwyn, ond fysa ni'n cael mewnbwn gan sawl un fel dwi wedi gyfeirio yn barod. Hwnnw fysa'r rhan answyddogol efallai, a wedyn wrth symud ymlaen i'r camau fwy swyddogol, yn enwedig yn y maes moderneiddio cymunedau dysgu a datblygu'r Gymraeg. Mi fysa yn dogfennau ni yn mynd trwy broses ac fysa'r dogfennau yna'n cynnwys yr asesiad effaith. Felly mi fysa nhw'n cael ystyriaeth gan tîm arwain cyngor, gan y pwyllgor craffu ac gan y pwyllgor gwaith cyn bod ni'n gwneud penderfyniad i fynd allan i ymgynghori i gychwyn. Wedyn ar ôl cyfnod ymgynghori neu tuag at ddiwedd y cyfnod ymgynghori, mi fyddan ni'n diweddaru'r asesiad effaith ac fyddan ni'n mynd trwy broses, yr union un broses eto o ran pwy fysa'n gwirio ac yn rhoi ystyriaeth bellach i'r ddogfen. Ac wedyn y trydydd cam ydy ar ôl dod i benderfyniad terfynol bod yr asesiad yn parhau i gael ei diweddaru fel dogfen fyw fel mae unrhyw benderfyniadau yn cael ei gweithredu. Mi nes i sôn yn fan'na am ystyriaeth gydwybodol ac dwi'n meddwl bod hynny'n ofnadwy o ddewis yn ystod y cyfnod ymgynghori yn cydnabod yr pwysigrwydd hefyd o bod ni wedi gwneud hynny o flaen llaw yn ogystal. Ond mae gennym ni enghreifftiau mewn mon ble mae'n cynnig ni mewn wedi newid yn dilyn broses ymgynghori statudol ac un o'r rhesymau dros y newid oedd sylwadau gafodd ei wneud yn yr ymgynghoriad am effaith y cynnig ar y Gymraeg. Doedd o ddim yn effaith newydd, mi oedd o'n effaith oedd wedi cael ei ystyried o'r cychwyn, ond beth oedd yn amlwg oedd pwysigrwydd a pwysau yr effaith yna o bosib ac o ganlyniad be ni newid yn cynnig i gyfarch â hynny.
Wrth baratoi unrhyw asesiad effaith, da ni'n ceisio cymryd safbwynt hollol niwtral ac da ni'n mynd allan am ffordd i chwilio am effeithiau negyddol. Mae rai positif weithiau yn amlwg i ni, achos dyna sydd o bosib yn stemio'r penderfyniadau da ni'n wneud, ond da ni hefyd yn mynd i chwilio amdano'r effeithiau negyddol. Ac pan da ni'n dod o hyd i heini, da ni'n ystyried sut gallwn ni wyniaru nhw. Mae gennym ni hefyd enghraifft diweddar yn fama lle gafodd effaith negyddol i adnabod, a da ni wedi mynd ati weithio efo'r cyngor cymuned i adnabod ffordd o wyniaru'r effaith yna. Dwi'n meddwl bod yna fantais o gael tîm canolog o ran bod ni'n gallu dysgu gwersi o wahanol brosiectau ag gwahanol ymgynghoriadau a gwahanol asesiadau effaith da ni'n ei wneud. Felly, da ni'n gallu dysgu gwersi a cymryd yr negeseuon da ni wedi ddysgu o brofiad blaenorol pan yn paratoi asesiadau newydd. Ac i gloi eto, mi wna i ddod yn ôl at yr cydweithio tîm sydd gennym ni yma Mon. Mae gennym ni gydweithio cryf iawn efo Ffreuer a'i thîm yn ogystal â'r gwasanaethau da ni'n gweithio efo. A maen nhw'n cymryd rôl cyfaill beirniadol pan da ni'n paratoi asesiadau effaith. Ac dwi'n meddwl, fel sydd wedi cael ei gyfeirio yn y cyflwyniad dwytha, dwi'n meddwl bod yr safbwynt o bellter yn helpu i ystyried ffactorau ella fysa rhywun sy'n agosach at y prosiect ddim wedi i ystyried. Ac ar hynny mi wna i drosglwyddo nôl i Ffreuer. Diolch. Diolch Arwyn. Ia, dwi'n meddwl bod yr sylwadau Arwyn wedi cyfleu yn dda iawn sut mae'r gwaith o baratoi asesiad effaith yma yng Nghyngor Mon yn ymdrech dîm. Mae'r cydweithio yma'n golygu bod yna gyfle i mi fel swyddog iaith gyfrannu, ond hefyd yn llwyr gyfrifol amdano fo hefyd. A dwi'n meddwl bod hynny'n gaffeiliad, eto fel oedd Arwyn yn sôn, rôl debyg i gyfaill beirniadol sy'n cynnig cyfle i fi roed sylwadau, holi cwestiynau, rhai gwirion ar brydiau, ond hefyd i adnabod unrhyw fwlcha ella fyswn ni'n i adnabod ar ôl i Arwyn ac eraill roed yr ymgais gyntaf yna ar y gwaith. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig i'w nodi, gyfeirio nôl at Aron, yng nghyd-destun, da ni'n trafod addysg yn fan hyn, ond gan Aron a'r swyddogion yn y gwasanaeth dysgu, mae'r dealltwriaeth yna o amcanion i strategaeth nhw, be di'r angen am y cynnig cychwynnol yna, a mae o'n holl bwysig na'r gwasanaeth yn lleol sydd yn gyrru'r gwaith, gan mae nhw sydd efo'r ddealltwriaeth greiddiol yna o beth sydd angen i wneud, angen i newid. Dwi'n meddwl bod o'n anheg disgwyl i swyddog y Gymraeg neu swyddogion y Gymraeg ella sy'n deall gofynion y safonau llunio polisi, ond nid o reidrwydd y maes gwaith i fod yn cynnal asesiad effaith ei hun. Ac o ganlyniad i hynny mae'n ymdrech sylweddol wedi bod gan yn tîm ni i drio rhannu negeseuon prif ffrydio y dyletswydda asesu effaith yma, ac osgoi gosod y Gymraeg fel yn gwagle sydd weithiau yn gallu digwydd, a pobl yn troi ella at swyddogion iaith am arweiniad, lle mae angen iddo fod yn un ystyriaeth o fewn nifer pan mae'n dŵad i fod yn gwneud cynigion o amgylch penderfyniadau. A be dwi'n deimlo wedyn ydy mantais mawr cael rheolwyr prosiect fatha Arwyn ydy i profiad a'i arbenigedd nhw o'r broses weithredol. Hynny ydy, maen nhw'n gwybod yn union pa gama sydd angen i cymryd mwyn sicrhau bod y cynnig sy'n cael ei ystyried gan y gneithurwr penderfyniad yn y pen draw, sef wrth gwrs yn yn achosion ni gwleidyddion y cyngor. A dwi'n meddwl hefyd bod o'n bwysig nodi, mae'n arno ni o safbwynt asesu effaith, maen nhw yn ehangach na maes y Gymraeg yn unig, ac oedd Bethan hefyd yn cyffwrdd ar hyn. Mae deddfwriaeth cydraddoldeb, y cod trefniadaeth ysgolion a deddfwriaeth wahanol yn golygu bod angen ystyried effeithiau'r cynnig mewn sawl cyd-destun. Ac ar Arwyn a'i gydweithwyr yn ei dîm mae'r cyfrifoldeb mae i wybod beth yn union ydy'r holl ofynion a sicrhau bod yr holl gama priodol yn cael ei cymryd. So nhw sydd ar cyfrifoldeb yna i fod yn tynnu at ei gilydd yr holl wybodaeth sydd ei hangen ar yn gwleidyddion ni i fod yn gwneud penderfyniadau gwybodus.
So eto'n debyg I achos Parc Eryri, mae asesiadau effaith ni yn dilyn templed safonol. Mae gennym ni 2 fel mae'n digwydd a maen nhw mewn llers tro. Un sy'n integredig, sy'n cynnwys ystyriaethau cydraddoldeb, y ddyletswydd economaidd gymdeithasol sy'n berthnasol I Gymru, a hefyd yr iaith Gymraeg. A mae yna sawl ffyrdd wedi rhywun fod yn ymgymryd ar gwaith, ond beth da ni'n ffeindio ydi pan bod canfyddiadau'r asesiad cychwynnol yna yn adnabod bod yna effaith sylweddol ar yr iaith, fel yn achos penderfyniadau sy'n ymwneud efo addysg ac ysgolion, mae yna ddisgwyliad cadarn wedyn I fod yn llenwi'r ail dempled sy'n canolbwyntio yn benodol ar yr iaith, ac yn fanno mae'r triggers y proc wedyn I fod yn meddwl am y gwahanol effeithiau posib a sut I fod yn I lliniaru nhw neu gwneud yn fawr ohonyn nhw. Dyn eto dwi'n meddwl mantais yn trefniadau ni, mae'r berthynas agos mae sy'n gen ni a'r tîm efo'r rheolwyr prosiect yn golygu mae arnyn nhw mae rhaid I fi ddylanwadu'n benna mwyn cyfleu gofynion y safona llunio polisi. Be da ni wedi ffeindio, neu be dwi'n ffeindio fel cyngor ydy mae gofynion y safona cyflwyno gwasanaethau, mae hyn wedi gosod arno ni'n hirach a mae ymwybyddiaeth staff yn gyffredinol ohonyn nhw reit gadarn, ond mae yna dal ansicrwydd yn bodoli o amgylch gofynion y safona llunio polisi. A mantais dwi'n meddwl o trefniadau fel sydd gennym ni, dwi'n gallu gweithio'n agos efo'r tîm canolog, rheoli prosiect, a wedyn maen nhw wedyn yn helpu fod yn dylanwadu ar y gwahanol gwasanaethau maen nhw yn gweithio hefo nhw fel bod y gofynion yna yn cael eu cyfleu yn ehangach. A wedyn, I gloi, dwi'n meddwl bod cryfdera'r asesiad effaith gafodd ei adnabod fel rhan o waith swyddfa'r comisiynydd. Dwi'n meddwl bod hynny'n deillio o'r ffaith yn bod ni fel tîm y Gymraeg a'r tîm rheoli prosiect wedi dod at yn gilydd I adlewyrchu ar gynnwys seminar na swyddfa'r comisiynydd gynnal llynadd, ac adag hynny pwysleisiodd Gwion Lewis bargyfreithiwr y comisiynydd y gwahanol elfennau sy'n gwneud asesiad effaith ystyrlon, ac yn benodol iawn yr disgwyliad arno ni I feddwl am yr effeithiau posib cyn mynd allan I ymgysylltu a holi barn yn gyhoeddus. Yr ymdrech gydwybodol yma sy'n cael ei chrybwyll gan llinell ymholi allweddol y comisiynydd. A dyna'n union ddigwyddodd, mi feddyliodd y tîm yn wrthrychol am yr effeithiau cadarnhaol, ond hefyd yr rhai negyddol cyn ymgysylltu ar y cynnig. Ond na hefyd gyfle I fi fod yn rhoi mewnbwn ac I gyfleu rhai negeseuon o'n i'n ymwybodol ohonyn nhw o wahanol ddyfarniadau'r comisiynydd a'r tribwnlys, ac hefyd yn benodol bod angen I ni feddwl am effaith ehangach y cynnig, bod ni'n canolbwyntio'n benodol ar y Gymraeg fel cyfrwng addysg, ond bod ni'n meddwl am yr effaith gymunedol ehangach fel mae Arwyn wedi sôn amdano fo'n barod. Wedyn, dwi'n meddwl cynnal proses asesu effaith gynhwysfawr robust sy'n tynnu ar brofiad ac arbenigedd gwahanol swyddogion o fewn y cyngor, bod hynny'n y pen draw wedi arwain at ystyriaeth o ddifri am effaith y cynnig yma ar y gymuned leol, ac hefyd wedi helpu adnabod mesura I liniaru rhywfaint ar yr effaith negyddol. A dyna ni, diolch yn fawr iawn I chi am wrando. Dwi'n hapus I dderbyn cwestiynau, ond hefyd I chi gysylltu yn uniongyrchol efo fi tu allan i'r cyfarfod yma, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau I fi neu Aron neu Arwyn. Diolch yn fawr iawn I chi. Gwych, diolch yn fawr iawn Ffrier, a diolch hefyd I Aron a Garwyn am eich cyfraniadau. Nifer o negeseuon pwysig iawn yn cael ei cyfleu gynnwch chi'n fanna, yn ymysg nhw pwysigrwydd cael ystod eang o bobl o'r draws y sefydliad yn ei gyfrannu tuag at asesiadau effaith, a hynny yn ei dro yn cyfrannu neu'n sicrhau bod asesiadau effaith yn rhoi cadarn, mae bod yna ddim ffactorau pwysig yn cael eu colli neu hepgor drwy'r broses, felly hynny a nifer y bwyntiau pwysig iawn eraill yn cael eu gwneud gyda chi fanna. Diolch yn fawr iawn. Dwi ddim yn gweld cwestiwn yn y chat. Mae amser yn prysur fynd heibio, felly os gawn ni, nawn ni symud ymlaen nesaf at Bethan, a Dyfed a Beddli sydd yn mynd I fod yn cyflwyno neu'n arwain I drwy'r proses o ymgynghori maen nhw wedi gynnal yn ddiweddar yn y maes iechyd. Felly, diolch Bethan.
Diolch ti, Rodri. Siamai bawb, Bethan ydw i o dîm safonau'r Gymraeg yn Llywodraeth Cymru. A mae Dyfed Rowlands a Beverly Morgan yn ymuno gyda fi heddi hefyd i sôn am ymgynghori yn y Llywodraeth ac un ymgynghoriad penodol bydd tîm Beverly yn arwain arno dros yr haf, sef y strategaeth ddrafft iechyd meddwl a llesiant meddyliol. Felly, i ddechrau gyda, wi'n mynd i sôn ychydig yn gyffredinol am sut ni wedi mynd ati i ailwampio yn canllawiau ni staff ar gynnal ymgynghoriad eleni. Mae Dyfed yn mynd i sôn ychydig bach am gyd-destun yn strategaeth ni o ran y Gymraeg yn y gwasanaeth iechyd a gofal cymdeithasol, mwy na geiriau, a sut mae hwnna'n rhoi cyd-destun i ystyriaeth o'r Gymraeg yn argymhellion polisi y grŵp iechyd. A wedyn mae Beverly mynd i sôn am yr profiad o fod yn ystyried y Gymraeg yn yr strategaeth ddrafft benodol honno. A wedyn ni wnaeth sôn ychydig bach am sut ni wedi bod yn tynnu sylw staff at yn dealltwriaeth gwell ni falle erbyn hyn o beth yw ofynion y safonau llunio polisi mewn perthynas ag ymgynghori. Felly, ni wedi bod wrthi yn addasu'n canllawiau ni eleni i adlewyrchu'r dealltwriaeth gwell yma o ganlyniad i ddyfarniad y Tribiwnlys a'r ffocws sydd wedi bod ar safonau llunio polisi. A fel oedd Freir yn gweud, falle wi'n teimlo bod ni wedi bod yn eog o ganolbwyntio ar y safonau cyflenwi gwasanaeth, a ni'n croesawu'r ffocws o'r newydd yma ar y safonau llunio polisi a falle cyfle i adolygu systemau ac yn y blaen. I ni wedi cynnwys cwestiynau safonol yn ceisio barn ar effeithiau ar y Gymraeg yn ein templed dogfen ymgynghori ni yn y Llywodraeth ers y dechrau'n deg, ers 2016. Ond oedd yr elfen yma o ystyriaeth gydwybodol ddim yn y canllaw, felly ni wedi bod wrthi'n ail-sgwennu'r paragraffau yna yn llwyr. Felly, mae'r canllaw yn sôn am y gofynion statudol, mae e'n cyfeirio at yr union safonau, safon 91, 92, 93 wrth gwrs, ac yn ei gwneud hi'n glir mae mater statudol yw'r gofyniad yma i ystyried effaith yn hargymellion polisi ni ar y Gymraeg. I ni mynd mlaen wedyn ni i ganolbwyntio ar yr ymdrech gydwybodol yma a beth yn union mae hwnna yn golygu. Cyfeirio, i ni'n lincio at ddyfarniad y Tribiwnlys yn achos Castellnydd Botalbot, a i ni yn dangos sut mae'r dyfarniad wedi lliwio yn dealltwriaeth ni o beth yw ofynion y safonau. Ac o ran helpu staff i ystyried effeithiau y gallai polisi nhw fod yn cael ar y Gymraeg, i ni wedi amlygu rhai materion mae diddordeb penodol gyda ni ynddyn nhw, enghraifft, nifer siaradwyr Cymraeg mewn ardal ddaearyddol yn fwy cyffredinol neu sector neu grŵp penodol, trosglwyddo iaith o fewn y teulu, y Gymraeg yn y gweithle, defnydd o wasanaethau Cymraeg, defnydd cymdeithasol o'r Gymraeg, gwelededd y Gymraeg a bywiogrwydd cymunedau'r Gymraeg. A wedyn ni'n yn pwysleisio y cymorth sydd i gael i wneud hyn. Yr cymorth gan tîm y safonau, gan gynghorwyr polisi arbenigol yn is-adran Cymraeg 2050 neu uned polisi'r Gymraeg yn iechyd a gofal cymdeithasol, a sut mae cysylltu gyda ni i drafod. Wedyn ni o ran fformat, i ni'n awgrymu bod staff yn gosod allan yr effeithiau mewn pwyntiau bwled penodol. Felly gan ddechrau gyda effeithiau positif, sydd falle yn haws, effeithiau positif uniongyrchol, effeithiau positif anuniongyrchol, a wedyn ni effeithiau negyddol, uniongyrchol ac anuniongyrchol. A wedyn ni, wrth gwrs, yn atgoffa staff pan ni yn adnabod effeithiau positif, yr dyletswydd sydd arno ni i hyrwyddo rheina ac i liniaru unrhyw effeithiau negyddol. Wedyn ni, fel o'n i'n sôn, mae'r templed yn cynnwys y cwestiynau yna i geisio barn am effaith yn polisi ni ar y Gymraeg. O'r dechrau'n deg, i ni'n pwysleisio bod nhw'n rhan anatod o'r templed na ddylid i tynnu nhw o'na. I ni'n gallu i haralleirio nhw os oes angen, mae hwnna'n ffain, ond wrth gwrs pwysleisio bod nhw'n rhan bwysig o'r templed wath beth yw pwnc yr ymgynghoriad dan sylw.
A wedyn ni, i ddiweddu'r canllaw, i ni'n sôn am ddefnyddio'r wybodaeth i ni'n casglu drwy ymgynghoriad ar gyfer lliwio y penderfyniad polisi, a pa mor bwysig yw bod hynny'n cael ei adlewyrchu wrth i'r polisi esblygu a datblygu post ymgynghori fel petai. Felly, wi'n mynd i droi at Dyfed nawr, sy'n mynd i sôn am gyd-destun mwy na geiriau, a wedyn ni bydd Befel i'n sôn am y strategaeth drafft benodol ar iechyd meddwl. Felly, Dyfed, wyt ti gyda ni yn y môr o wynebau sy'n yma? Ydw fi dwi. Diolch yn fawr Bethan, diolch yn fawr am hynna. Ie, felly dwi'n mynd i sôn fel Bethan yn deud am y cyd-destun polisi ran mwy na geiriau. Dwi'n gweithio yn yr adran iechyd a gofal cymdeithasol yn Llywodraeth Cymru, a ni sy'n arwydd yn mwy na geiriau, a be ydy mwy na geiriau? Ydy cynllun Llywodraeth Cymru i gryfhau gwasanaethau Cymraeg yn y maes iechyd a gofal cymdeithasol, achos bod yna dystiolaeth glir sy'n dangos bod siarad y Cymraeg, neu bod gallu siarad y Gymraeg yn eich iaith eich hun yn gallu gwneud gwahaniaeth reit sylweddol i brofiadau siarad y Cymraeg a'i iechyd a'i lles nhw, pan maen nhw'n cyrchu gwasanaethau Cymraeg yn y maes iechyd a gofal cymdeithasol. Ac un o brif elfennau, un o brifau gwyddoriol mwy na geiriau ydy'r cynnig rhagweithiol sy'n bwysig, dwi'n meddwl, ym mhob gwasanaeth cyhoeddus, ond hyd oedd yn bwysicach mewn ffordd yn y maes iechyd a gofal oherwydd mae angen i'r cyfrifoldeb fod ar ddarparwyr iechyd i ddarparu gwasanaethau Gymraeg yn hytrach nag ar defnyddio'r gwasanaeth i'r claf i ofyn amdanyn nhw oherwydd yn amlwg yn y maes iechyd a gofal mae pobl yn mynd i fod yn eitha bregus ar adegau, dyn nhw'n mynd i fod yn teimlo'n hyderus ac teimlo bod y hawl o bosibl efo nhw i ofyn y gwasanaethau Gymraeg. Felly mae'n bwysig bod yr onws felly mynd ar darparu'r gwasanaeth i wneud hynny. Hefyd, mae'n faes eitha, wel, dim cymhleth o bosibl, ond mae'n elfennau eraill sydd o mewn i'r maes yma sy'n ystyriaeth falle wrth lidi polisïau. Oherwydd, dyn ni ddim jyst yn sôn am faterion o ddewis. Ydy wrth gwrs, mae'n bwysig iawn bod pobl yn gallu dewis derbyn gwasanaethau iechyd a gofal y Gymraeg. Mae hynna'n hanfodol ac yn ganolog. Ond mae gallu bod yn fwy na hynny hefyd yn y maes yma. Mae gallu bod yn fater o angen, felly ysych chi'n yn blentyn ifanc efo Cymraeg fel iaith cyntaf, dim llawer o Saesneg yn berson hŷn, efo dimensiwn y stroc yn colli'ch ail iaith, yn berson iechyd meddwl sy'n eisiau cael therapi yn Gymraeg yna. Mae fwy na'n fater o ddewis, mae'n fater o angen hefyd, a mae hynny falle rhywbeth sy'n bwysig i'w adlewyrchu wrth i polisi Llywodraeth Cymru cael ei llunio. Ac wedyn, mae polisïau ac y llunio yn un o themau cyddol o mwy na geiriau, a ddyle hynna ddim bod yn syndod mewn ffordd, oherwydd pan mae rhywun yn meddwl am y maes yma, mae llawer o bolisïau o ran iechyd y gofal, maen nhw yn deillio yn y lle cyntaf o Llywodraeth Cymru. Mae yna lwyth o bolisïau, maen nhw'n cael eu pasio lawr yn aml iawn i adrodd lleol neu i fyrddau iechyd ac ati. Felly mae'n bwysig bod ni'n cael pethau'n gywir yn y lle cyntaf, achos os nad ni'n gallu cael pethau'n gywir, yna does dim wir disgwyl i eraill sy'n gofod gweithredu'r polisi yna ar lawr gwlad mewn ffordd i gael pethau'n gywir chwaith. A dwi'n meddwl, un o'n heriau dyn ni'n cael, a falle mae'n llai o her, ond weithio dyn ni dal yn cael pobl i feddwl am y Gymraeg mewn polisi o safbwynt cyfieithu. Bod y dal yn feddwl fel, wel ie, cyfieithu dogfen a cyfieithu arwyddion ydy hyn, a dyn nhw'n meddwl am yr ochr ddynol. A dyn ni'n trio gydweithio efo llenwyr polisi yn yr adran i ddangos hynny, bod yn fwy na hynny, bod angen nhw edrych am bethau fel gwireddu'r cynnig rhagweithiol ac i wneud hynna, mae eisiau staff cywir, ystyriethio ran digon o siaradwyr Cymraeg, pari staff, felly lle mae yna staff sy'n siarad Cymraeg, bod yna lle iawn i ddarparu gwasanaethau i gleifion Cymraeg eu iaith. Felly mae yna bethau fel yna, dyn ni'n trio cael nhw i'w deall. Dyn ni hefyd yn delio weithiau efo statws y Gymraeg. Falle dyn ni weithiau'n gorfod wneud hi'n glir bod y Gymraeg yn iaith swyddogol yng Nghymru, ac a felly bod hi'n bwysig bod y Gymraeg yn rhywbeth clir ac echblig mewn polisïau.
di ddim yn ddigon da yn aml iawn i ddeud, o, wel, mae pawb yn gwybod am y safonau, mae pawb yn gwybod am wyn y geiriau, does dim rhaid i ni sôn am hyn yn glir yn y polisi, mae pawb yn mynd i ddeall hynny fel ail natur, ond o'n profiad ni, mae rhaid bod yn glir ynglyn â physigrwydd y Gymraeg, a mae rhaid cael geiriad sy'n dangos hynny'n glir, achos dwi'n meddwl sa di rhywbeth yn eitha glir ar y cychwyn yna, mae'n mynd i gael ei golli. Felly be dyn ni'n neud o fod yn yr adran ydy, dyn ni'n cydweithio efo'r arbenigwyr polisi ac yn ymrwygiol dim y polisi sydd yn yr adran iechyd. Achos dyn ni mewn ffordd, dyn nhw ddim yn arbenigwyr ar y Gymraeg, a dyn ni ddim yn arbenigwyr ar y polisi chwaith, ar y polisi chwaith. Dyn ni ddim yn arbenigwyr ar bolisi cancer neu polisi iechyd meddwl fel y cyfryw. Felly dyna pam drwy gydweithio, dyn nhw'n ddwy ochr arbenigol at ei gilydd, a dyn ni'n ffeindio'n aml iawn drwy cael sgyrsiau wyneb i wyneb. Dyna'r ffordd wir i cael pobl i ddeall a cael pobl i weld pan bod hi'n bwysig ymgyffordd Gymraeg mewn polisiau, ond iddyn nhw'n gwneud hynna hefyd. Dyn ni wedi cydnabod bod ni'n gallu gwneud popeth, mae'r adran yn fawr, ac falle bod nhw ar y degau rhai polisi, a falle dyn ni ddim wedi gweld, ond mae Bethan, dwi'n meddwl, wedi sôn am brosesau, dyn ni mynd i roi'r waith i ddeu cynnydd pellach, a mae hynna'n gam cadarnhaol yn ymlaen, dwi'n meddwl. Mae hynna'n sicr yn mynd i gryfhau pethau ymhellach. Ie, ac dwi'n meddwl jyst ddim bod yn rhy hir, achos amser yn dyn, ond dwi ddim yn wybodol bod rhaid i ni gael tynnu pobl i ddod efo ni hefyd, felly dyn ni ceisio egluroedd o'n nhw hyd-destun wyn y geiriau, pam wedi bwysig prifod y Gymraeg i bolisiau, achos yn y pen draw, diben hyn ydy creu gwasanaethau gwell i'r cyhoedd, ond hefyd yn y maes iechyd a gofal cymdeithasol, mae'n modd ychwanegu yn ni hefyd, achos mae'n ymwneud â llesiant pobl, a drwy'n neud o'n iawn, mae'n gallu arwain at canlyniadau gwell i'r claf, falle'r sefydliad a falle gymdeithas yn gyffredinol, felly yn amlwg sy'n claf yn cael ei drin yn iawn yn ei iaith, yn ei brigod iaith i Gymraeg, mae'n mynd i wella o bosibl yn gynt ac yn well. Mae'r sefydliad yn mynd i fod ar ei hennill oherwydd bydd y claf yna wedi, enghraifft, chi'n meddwl am iechyd meddwl, os yw rhywun sy'n siarad Cymraeg eisiau gwasanaeth iechyd meddwl Gymraeg, wel os yw'n cael gwasanaeth yna, bydd y claf yna falle'n gwella'n gynt ac allan o'r sefydliad a relm y gwasanaeth iechyd ynghynt sy'n lleihau pwysau ar hynny, a mae cymdeithas falle hefyd yn gallu gwella'n gyffredinol. A dyn ni hefyd yn, dwi'n meddwl, yn trio dangos bod yn aml iawn fod yna bobl allan yna sydd yn siarad Cymraeg mewn sefydliadau sy'n falle fy sgiliau cudd, a bod cael gweithio dwyieithog yn golygu cael gwerth drwy gynnig dau am bris un. Felly, jyst i orffen yn gyflym, dwi'n meddwl, dydyn ni yn gweld hi'n bwysig iawn i hyn lwyddo bod y Gymraeg yn cael ei ystyried yn briodol mewn polisiau, bod pobl yn deall pwysigrwydd hyn, a dyn ni yn aml iawn yn trio egluro hynny iddyn nhw, a weithiau dyn ni'n dyfynnu, Nelson Mandela'n deud drwy yn ôl, y dyfyniad reit enwog, os ydych chi siarad efo rhywun mewn iaith wedi deall, yna mae hynny'n mynd i'w ben, ond os ydych chi siarad efo rhywun mewn iaith ei hun, yna mae hynny'n mynd i'w galon. A felly, y pobl wedyn yn deall beth ydyn ni eisiau gwneud yn llawer iawn gwell, mae'r dibyn y polisi a Prifddi'r Gymraeg yn taro deuddeg iddyn nhw. Felly mae hynny, dwi'n meddwl, yn bwysig iawn. Ac drwy wneud hynna, wrth gwrs, dyn ni'n datblygu polisiau gwell i ddysyddion Cymru yn y pen draw. Felly dyna'r beth sydd gen ni i ddeud mewn ffordd yn eitha cryno, jyst o ran yr wedi cyd-destun polisi wyn y geiriau chi a rhai ystyriaethau dyn ni gofod i ystyried yn hynny o beth. Ie, felly, diolch yn fawr. Felly, os gai, felly, Bethan, os ti'n iawn, dwi'n jyst glwyddo rhywun at Beverly sy'n wedi sôn chydig bach mwy am bolisi penodol, felly Beverly, ydych chi'n barod draw at chi?
Diolch, Dyfed. Os mae'n iawn, dwi'n mynd i siarad mewn Saesneg. Thanks ever so much. My name's Beverly Morgan. I used to work in the mental health and wellbeing team in Welsh Government, and then the suicide and self-harm prevention team, but I've recently joined the Director General's office, working in the central team in health and social services. So I'm just going to talk through just very briefly the process that we went through in relation to the recent consultation on the mental health and wellbeing strategy. And what I'm hoping will come across is just how useful the process of drafting the Welsh language impact assessment is as part of a consultation on a new strategy. And I think all too often the drafting of an impact assessment is sometimes seen as an additional burden, whereas I think we need to do more to flip this assumption on its head, which is hopefully some of the work that, as David has described there, we'll be doing across, and Bethan has talked about, we'll be doing across health and social care with other policy colleagues. So I think probably I'd start with 3 key points from my perspective, which is around the impact assessment itself will help to improve individual policy areas and the outcomes you're looking to achieve. It'll help you demonstrate how you've thought about the Welsh language and then the Welsh speaking population. I think the other thing for me is it's your safety net for when you inevitably get those questions from ministers, from stakeholders, from other policy colleagues as to how you've considered the Welsh language, how you've considered how it supports the active offer, just like David has described, and for policy officials in health, how it can support priorities in Mwy na Geiriau and Cymraeg 2050. I think the other thing I'd want to flag is that the impact assessment itself is also an important resource for colleagues going forwards, particularly if you've used it to set out key evidence on Welsh language and individual policy areas, and then using the consultation process to gather further evidence. So what did we do in relation to the Welsh language impact assessment for mental health and wellbeing strategy and the supporting consultation? So the key thing is we started early. We started thinking about impact assessments right from the very beginning. We had a small drafting group in place from the spring of 24, and we factored in the timings around the drafting of the Welsh language impact assessment and other impact assessments, like colleagues on the line have said, around children's rights, equalities, and we thought through very carefully how we'd need to support that in the team. Second thing to flag is we had really early engagement with the Welsh language team in health and social services, so with Dyfed and Anne, to go through some of our early thinking and to get that kind of critical friend input, like again colleagues have said on the call. We also had early engagement with colleagues in knowledge and analytical services in Welsh Government, and again this is really important because a key part of the impact assessment template in Welsh Government, it supports you to look at what the evidence tells you about Welsh language and your particular policy area. As part of the development of the mental health strategy and then supporting impact assessments, we carried out internally within the policy team a number of literature searches and reviews of what the evidence was telling us about mental health and children's rights, mental health and people living in rural areas, mental health inequalities and those with protected characteristics, and then mental health and the Welsh language. And in terms of the Welsh language, we were fortunate in that there'd been a review of the previous mental health and wellbeing strategy called Together for Mental Health, and that had that focus on Welsh language and also the active offer. So there was that evidence base there from that review that we could draw on in terms of what the previous strategy had managed to achieve, but also where we needed more of a focus. So we used the questions in the Welsh language impact assessment to inform then where draft commitments were needed in the mental health and wellbeing strategy and where we needed to include references to Welsh language. So for example, we included specific references to Welsh language in the principles we developed to underpin the strategy, as a whole, and that included a focus on equity of access, experience and outcomes. And in the impact assessment itself, so the Welsh language impact assessment, we also summarised how each of the 4 vision statements for the new mental health and wellbeing strategy focus on Welsh language as well.
We also drafted specific actions around communication and promoting the active offer. We had early stakeholder engagement ahead of the consultation itself and published an online survey during the summer of 2023, which we used to inform the draft strategy and impact assessment. And then we also summarised the feedback that we received in relation to Welsh language from that early engagement in our draft Welsh language impact assessment. So as we firmed up the content of the draft strategy and the Welsh language impact assessment in October and November last year, we then had further engagement with the Welsh language team. So again, Dyfed and Anne were hugely helpful in terms of providing a peer review of the draft strategy and the Welsh language impact assessment ahead of submitting this to ministers, acting as that critical friend, which has been key, like others have mentioned. So the consultation itself, we went out to consultation in February this year on the mental health and wellbeing strategy and the suicide and self-harm prevention strategy. So we included those specific questions on Welsh language that Bethan has highlighted as part of the planned consultation. We also took the decision to publish the draft Welsh language impact assessment as part of the consultation on the draft strategy. So this meant ministers signed off the Welsh language impact assessment and other assessments and the draft strategy for consultation at the same time. And then we were also then able to include a question as part of the consultation on the draft impact assessments. So following that end of 16-week consultation process, we'd analysed the consultation questions. The reports for the consultation summaries were published in September, and they include a focus on Welsh language. And then currently, again, echoing really what others have said today, policy colleagues now in the mental health team are revising the draft strategy, but also the support and impact assessments using the evidence that's been provided as part of the consultation process. I think just to reflect on some of the feedback we've had, one of the key themes to come through was about it's not just about aligning with priorities in Mwy Nag Eiriau and about setting out support for the active offer. There's also that need for an ongoing focus on Welsh language as part of delivery, with specific actions around improving access to services, opportunities for people to speak Welsh in relation to mental health. So that's my very brief overview. 3 key points to finish with, which again echoes a lot of what people have said today, and also some of the messages that we'll be trying to get out to other policy colleagues in health and social care, that work that Dyfed mentioned earlier. So start early, look at what the evidence tells you about Welsh language and your particular policy area, and draft your impact assessments at the same time that you start your strategy, thinking about your policy. Thank you. Diolch. Diolch, Beverly. So pob cydweithiwr yn datblygu polisi yn yr un ffordd bydde fe'n neud yn gwaith ni dipyn yn haws wrth gwrs. Nawr, o safbwynt, o'n i jyst eisiau gorffen yn gyflym gyda sôn bod ni wedi bod yn tynnu sylw yn eang yn y Llywodraeth i y canllawiau ar ei newydd gwedd, yn cynnal seminarau yn mynd i gwrdd â tîmoedd amrywiol ffyrmau polisi ac yn enwedig tîmau rheoli mewn gwahanol grwpiau ac yn atgoffa uwchreolwyr, yr SROs fel ni'n gael nhw, Senior Responsible Officers, bod rhaid iddyn nhw gael sicrwydd bod y gwaith sydd yn digwydd yn eu hen nhw sy'n mynd lan i weinidogion sy'n cael eu ryddhau'r cyhoedd yn safonol a bod nhw yn hapus bod effeithiau yn cael eu ystyried yn llawn wrth gwrs. Ni wedi cynnal cyfres o seminarau dros yr haf. Nethon ni gyfrannu at seminar oedd yn cael ei gynnal gan cyfreithwyr ar ofynion cyfreithiol ymgynghori. Felly dde'n handi cael pobl eraill yn cyfleu'r neges hefyd tu hwnt i swyddogion tîm polisi'r Gymraeg. Felly oedd hwnna'n ddefnyddiol. Ni wedi bod yn recordio'r seminar yma, maen nhw ar yn lab dysgu ni fel bod staff yn gallu gweld nhw. A wy'n credu mae'n mynd i gymryd sbel i'r gofynion i wreiddio. Dyw e ddim yn fel i gyd, dyw e ddim yn digwydd dros nos. Mae angen tynnu sylw yn gyson at newidiadau, at
yn dealltwriaeth ni sy'n esblygu o'r gofynion wrth gwrs, a'r bwlch yma oedd Llywela'n sôn amdano fe ar y dechrau rhwng rhoi trefniadau, rhoi prosesau mewn lle, ond gwneud yn siŵr bod staff yn cadw atyn nhw wedyn ni. I ni wrthi yn gyson yn adolygu ymgynghoriadau, hyd yn oed ar ôl iddyn nhw gael i cyhoeddi yn anffodus ac yn mynd ar ôl tîmau lle ni ddim yn meddwl bod yna ystyriaeth ddigonol wedi digwydd. Ac ni'n edrych am ffyrdd o wneud yr horizon scanning yma fel bod ni'n gwybod yn gynnar beth sydd ar y gweill, lle allwn ni fod yn ymyrryd a annog swyddogion i ddod ato ni yn gynnar fel oedd Beverly yn pwysleisio fyna. Mae hwnna yn holl bwysig. A hyd yn oed ddoe neu bore yma wrth ddarllen adroddiad y Comisiynydd ar yr holiadur ymholi polisi yma, mae mwy o syniadau yn dod ar gyfer diwygio y canllawiau, ar gyfer fersiwn nesaf canllawiau, pethau fel rhoi esiample i staff mwyn llenwi'r pwyntiau bwled ma'n ni'n sôn amdanyn nhw, rhoi esiample penodol o bethau allan nhw fod yn ei ystyried. A o'n i'n gweld un awdurdod lleol yn eu canllawiau nhw yn lincio i'r deunyddau ar arfer dda ar wefan y Comisiynydd a recordiadau o'r seminar a gynhaliwyd lle oedd Gwion Lewis yn sôn am arfer dda mewn ymgynghori ac annog staff i fynd i edrych ar ei liwti hunain i wylio'r recordiadau yma. Felly mae'r canllawiau yn gorfod esblygu o hyd wrth gwrs, so mae hwnna'n rhywbeth byddwn ni'n edrych arno. Ond just blas i chi falle o beth sydd wedi digwydd dros y flwyddyn diwetha yn y Llywodraeth o ran yn agwedd ni tuag at ymgynghori ac ystyried y Gymraeg. Diolch, Rodri. A diolch yn fawr iawn i si Bethan ac i Dyfed a Beverly yn ogystal. Lot o bethau difyr wedi codi, lot o bwyntiau diddorol iawn fan o yn ymysg nhw pwysigrwydd cychwyn ar y broses yn fuan iawn wrth i'r gwaith o ystyried datblygu polisi gychwyn arno. A diddorol hefyd clywed am sut ydych chi'n dati amserlennu gwahanol gama yn y broses hwnna wrth i'r polisi fynd yn ei flaen a fynd drwy'r broses o gael ei gymeradwyo. Negesau pwysig hefyd gan Dyfed o'n i'n meddwl ynglyn ag ystyried yr elfen bersonol neu'r elfen ddynol. Achos dyna di prif bwrpas asesu effaith ar y Gymraeg, di asesu sut mae rhywbeth yn effeithio ar fywydau pobl o dydd i ddydd ac ar y cyfleoedd hynny i ddefnyddio'r Gymraeg a nid dim ond ar faterion fel trefniadau cyfieithu a pethau fwy gweinyddol. Felly nifer o negeseuon pwysig a diddorol iawn fan yn y trio na chi. Diolch yn fawr iawn. Iawn, nawn ni symud ymlaen nesaf felly at gyflwyniad Kate Salter o Gofal Cymdeithasol Cymru sydd yn mynd i sôn rhywfaint am yr adnoddau maen nhw wedi ddatblygu i cefnogi'r broses. Drosodd ti, Kate. Diolch. Diolch yn fawr. Prynawn da, ga i just checo mae pawb yn gallu gweld sgrin fi? Ydy fe'n dod lan o ddechrau? Ydy, mae dynodiadau i'w gweld ar y gwylod, felly dwi'n meddwl os ti eisiau... Na ti. Gred, a paid y ffwyni os mae pobl yn gweld bod mae cant o sleidiau, honestly mae ddim. Fi'n just awyddus y ffaith bod, just i helpu efo cwpl o enghreifftiau, fi wedi wneud screenshots just i roi cwpl o esiample. So, just i ddechrau, fi yw Kate, fi'n gweithio yn Gofal Cymdeithasol Cymru. Mae jyst yn bwysig i fi jyst yn dweud ynglyn ar beth mae'r sefydliad yn neud jyst i helpu roi tipyn bach o cyd-destun. So, ni yn reoleddol gweithlu Gofal Cymdeithasol yn Cymru ac hefyd ni'n datblygu'r gweithwyr Gofal Cymdeithasu i wella gofal yng Nghymru. So, fel rhan o'r hwnna, mae dyn ni cwpl o stadegau yn lun ar weithwyr gofal yng Nghymru. So, ar funud mae dros 3,000 o bobl sydd ar cyfrestr. Mae tua 24,000 o pobl sy'n gweithio yn y sector ar y cyfrestr efo rhywfaint o sgiliau Cymraeg.
A o'r hwnna, mae dros 4,000 ar hanner o siaradwyr Cymraeg sy'n dweud maen nhw'n gallu deall y rhan fwyaf o'r iaith Gymraeg. A ni'n gallu gweld y data hwn mewn yr oedran, y rôl maen nhw'n chwarae yn y sector lle maen nhw'n gweithio yng Nghymru. A fel mae pobl yn sôn, mae hwnna'n rili bwysig pan ni'n edrych am y data sydd ar gael, pan ni'n meddwl ac yn ystyried asesiad yr iaith. So, o beth ni'n gwybod, ni wedi cyhoeddi canlyniadau ar ôl arolwg gweithwyr gofal cymdeithasol y flwyddyn yma. So, o pobl sydd wedi ymateb, ni'n gwybod mae 39% yn dweud ei bod yn gallu siarad o leid ychydig o Gymraeg. A ni'n gwybod bod mae 25% yn dweud ei bod yn gallu defnyddio Cymraeg yn y gwaith neu drwy'r amser neu rhan fwyaf o'r amser. So mae hwn ar gyfer y gweithlu yn y gofal cymdeithasol. A rôl arall sydd yn ni ydy wneud yn siŵr ni'n datblygu a cefnogi nhw i defnyddio Cymraeg yn y gweithlu. A mae rhaid i fi defnyddio ar amser yma jyst i hybu'r y holl adnoddau sydd ar gael i pobl sy'n gweithio yn y sector i ddefnyddio Cymraeg nhw. Yn enwedig yr gwaith sydd o dan adnoddau iaith Cymraeg, mae un modiwl ynglyn â ymwybyddiaeth Cymraeg sydd yn addas i pobl sy'n gweithio yn y sector, ac hefyd ni wedi defnyddio hwn mewnol efo'r tîm ni fel gofal Cymdeithasol Cymru ein gweithlu ni. So fi wedi cael y asg i just mynd trwy'r pethau ynglyn â adnoddau ymwybyddiaeth staff ni fel gofal Cymdeithasol Cymru. Dwi'n teimlo tipyn bach o dim ffrod, ond fi'n awyddus y ffaith bod fi rili wedi dibynnu ar adnoddau sydd â y wefan Comisiynydd yr Iaith Gymraeg. So falle bydd cwpl o bethau yn edrych yn rili syml, ond fi'n rili yn hybu'r maint o gwaith a adnoddau sydd ar hwnna. Ond eto, fel cyd-destun ni fel gofal Cymdeithasol Cymru, mae tua 240 o staff sy'n gweithio yn gofal Cymdeithasol Cymru. Mae 86% o staff ni efo sgiliau Cymraeg, a hanner o rhain yn dweud bod maen nhw'n rhugl a deall y rhan fwyaf o gwaith nhw yn y Gymraeg. So ynglyn â'r ethos, yr ffordd ni'n gweithio, mae pawb yn ymweddus am y bwysigrwydd y iaith, y gwaith mae Dyfed yn sôn ynglyn â'r mwyn y geiriau. Ond beth ydyn ni'n wneud mewnol? Wel, mewn ffordd, mae pawb wedi sôn am yr seminar mae Comisiynydd wedi wneud ar gyfer y dysgu o tribunus. A ar ôl hynna, o'n i'n dod nôl i'r swyddfa a meddwl am sut allwn ni edrych a adnoddau i helpu ein staff. A mewn ffordd, ni'n rili splito staff mewn grwpiau wahanol. Nawr fi'n awyddus mae pobl falle ddim yn licio'r geiriau wynsyn, nionod ydy gair, honestly, o'n i'n cael lot o trafodaethau bore yma ynglyn â'r ffordd ni'n gallu disgrifio ar hwn. Ond dyma'r pob lens rili mewn ffordd. Ni wedi bod yn edrych i helpu y ffordd ni'n rhoi adnoddau ymwybyddiaeth i staff. So, fel mae pobl yn dweud yn barod, mae tîm reoli yn rili bwysig ynglyn â'r ffordd maen nhw'n gwybod ynglyn â'r disgwyliadau sydd arnyn ni fel sefydliad yng Nghymru. So, mae link i cyflwyniad fi wedi rhoi iddyn nhw, a fi mwyn na hapus i rhannu hwn ar ôl. Ond beth oedd y cyflwyniad rili yn dweud ydy beth yw safonau yn enwedig ar gyfer llunio polisi, beth o diffiniad, enghreifftiau o beth mae hwn yn meddwl i ni, beth mae hwn yn meddwl i pobl, pwy, sut, a pryd ni angen meddwl am y peth, dim jyst trwy'r proses, ond sut i gwerthuso hwn hefyd. Y dull newydd mewn ffordd at ymgynghoriadau, a eto yr anghenion i ni i cymryd hwn ran ein ffordd ni'n cynllunio ein gwaith, beth mae hwn yn ei olygu, pwyntiau cofio a wedyn camau nesaf. So mae tîm reoli o'n i'n rhoi y cyflwyniad, a wedyn ar yr un pryd o'n i'n gweithio efo grŵp strategaeth iaith, achos mae'n bwysig, fel mae pobl yn sôn, bod mae pobl sydd yn gyfrifol i cefnogi staff yn llun ar iaith Gymraeg yn awyddus am y disgwyliadau a dyletswyddau sydd mae llunio polisi yn dweud.
So o'n i'n gweithio efo'r grŵp ma sydd yn grŵp mewnol sydd efo'r cynrychioliaeth o draws yr asiantaeth i really helpu datblygu'r canllawiau newydd mewn ffordd i staff. So o'n i'n edrych ar y cynllawiau a meddwl am ffordd ni'n gallu sgwennu fe mewn iaith bob dydd, eto jyst i helpu efo dealltwriaeth. Oedd yn amlwg oedd rhaid i ni newid ein asesiad effaith iaith. A eto oedd y cwbl o templedi ar wefan comisiynydd yn rili dda i helpu. Ond eto mae grŵp strategaeth iaith ni fel prif cyswllt i roi cyngor a cefnogaeth i'r staff. A fel mae pobl yn sôn yn barod bod yn ffrindiau berniadol ac hefyd os unrhyw thema yn dod lan. So jyst i helpu, eto fi'n mofli mae hwn yn eitha bach, ond dyma'r cwbl o cwestiynau ni wedi rhoi yn ein cynlluniau ynglyn â cwbl o cwestiynau i feddwl cyn mae pobl yn dechrau wneud unrhyw kind of asesiadau. So mae cwbl o tudalenau efo cwbl o elfennau ynglyn â pethau i feddwl amdano. So mae hwn ar gyfer pobl sydd fel arfer y grŵp strategaeth iaith sydd yn ni. A wedyn o'n i'n meddwl a gweld beth sy'n dod lan yn ein cynllun busnes yn lun â pobl arall bydd yn bwysig yn gwybod beth yw disgwyliadau nawr. So o'n i'n gwneud cwbl o sesiynau dangos a dweud efo cwbl o bobl benodol, fel mae pobl yn sôn yn barod, y pobl sy'n gwybod y pwnc math o beth. So oedd yn amlwg oedd rhaid ni'n wneud yn siŵr bod y pobl sy'n wneud ein machnata chyfathrebu yn gwybod beth yw dyletswyddau ni, a ni'n wneud yn siŵr bod ein rheolwyr adnoddau dynol yn gwybod beth yw achos ni'n wneud ymgynghoriad efo ein staff. Y reolwyr sy'n gyfrifol am ymgynghoriadau sydd yn digwydd yn y flwyddyn yma. A mewn ffordd ni'n dechrau edrych am y gwaith ar gyfer flwyddyn nesaf, so byddwn ni'n wneud yr dangos a dweud eto i pobl falle sydd ddim wedi cael eu cynnwys yn hwn. Wedyn mae'n bwysig bod y reolwyr prosiect a raglenni yn gwybod a ni wedi wneud yn siŵr bod mae canllawiau ar gyfer asesiad effaith iaith mewn y ffordd ni'n wneud raglenni a prosiectau, so mae jyst fel rhan o beth ni'n wneud a dim yn edrych fel mae rhywbeth ar wahân. A mae pobl yn sôn yn barod ynglyn ar sut mae hwn fel rhan o teulu asesiad effaith. So oedd yn bwysig bod ni'n cael swyddogion o arweinyddiaeth cydraddoldebau, amrywiaeth a chynhwysiad mewn ar gyfer hwnna. So ni'n wneud y dangos a dweud, a wedyn o'n i'n rili moyn wneud yn siŵr bod mae cyngor partneriaeth staff ni yn awyddus am disgwyliadau sydd ar yno ni, a beth maen nhw nawr yn edrych os ni'n ymgynghori unrhyw polisïau sydd yn effeithio staff ni a sydd yn cael eu ymgynghori dros yr asiantaeth. So mewn ffordd, ni'n defnyddio'r un cyflwyniad o'n i'n wneud i tîm reoli, ond jyst yn rhoi ymwybyddiaeth i pobl sydd ar cyngor partneriaeth staff ni i kind of cadw llygad a wneud yn siŵr bod maen nhw'n sgrwtineiddio y polisïau sydd yn ffeithio staff ni i wneud yn siŵr bod ni wedi dilyn y proses newydd sydd yn ni. A wedyn, ein staff i gyd, eto mae hwn just snapshot o beth sydd ar ein mewnrwyd just yn lun ar gwybodaeth. Just i dweud mae hwn ar gael yn y Gymraeg a Saesneg, ond so just wedi defnyddio Saesneg just i gweld. Ond eto, fi mwy na hapus i rannu unrhyw templedi fi wedi sôn amdano. So beth yw camau nesaf? Wel, mewn ffordd, mae tipyn bach yn dod diwedd y peth yn gallu fod yn eitha dim haws, gallu fod yn anodd i ddweud, wel mewn ffordd ni'n gwybod bod mae rhaid i ni dal yn cyfathrebu beth ni'n disgwyl ar y ffordd ni'n wneud asesiadau effaith. Ond hefyd, ni yn edrych am ffordd i defnyddio ein IT yn well, achos ni'n gwybod nawr y ffordd mae pobl yn defnyddio ein Microsoft, mae Teams yn datblygu, os ffordd mor digidol ni'n gallu wneud ar gyfer yr asesiad effaith ar iaith Gymraeg.
Achos mae'r asesiad yn dynamic, ni'n trio fod yn meddwl am ffordd ni'n gallu gwneud tipyn bach yn well na jyst mwy na ar Word document fel petai. So ar funud ni'n trialu hwn mewn cwpl o pwnciau, a gawn ni weld beth mae hwn yn feddwl. Os mae hwn yn gweithio, mae'n lot hawsach wedyn i helpu cael trosolwg gan y grŵp strategaeth iaith ynglyn â beth sy'n digwydd ar draws yr asiantaeth, ond gawn ni weld. Ni'n awyddus hefyd i wneud yn siŵr bod ni'n cael achwiliad mewnol ar y ddull gweithredu, achos fel mae argymhellion gan y Comisiynydd yn yr adroddiad yn dweud rili mewn ffordd, mae dynnu'r ffordd naw i wneud yn siŵr bod ni'n cydymffurfio efo safonau, ond sut ydyn ni'n gwybod mae hwn yn digwydd mewn ymarfer. So bydd cwbl o bethau ni moyn wneud mewnol jyst i edrych mewn i hwnna. A fel o'n i'n sôn, ni'n rili moyn wneud yn siŵr bod ni'n cynnwys y dull weithredu yn ein ffordd ni'n gweithio. So mae jyst y ffordd ni'n wneud pethau. A eto mae pobl ddim jyst yn meddwl, mae asesiad arall i wneud, neu mae rhywbeth arall i wneud. So mae jyst ni'n gallu cynnwys hwn yn unrhyw brosesu neu cynllawiau gyfer rheoli prosiect neu y ffordd ni'n wneud ein gwaith. O'n i yn anghofio dwy grŵp bwysig ynglyn ar yn ein rhanddeiliad. Y rôl mae pwyllgorau ni a bwrdd ni yn wneud ynglyn â sgrwtineiddio ein gwaith. So fi wedi wneud yn siŵr, ni wedi wneud sesiynau efo'r pwyllgor a chwilio ar risg, a ni'n rhoi diweddariad pob chwarter i nhw i sgrwtineiddio ynglyn â ein cydymffurfiaeth. Ond hefyd byddwn ni'n rhoi sesiwn datblygu efo'r bwrdd yn y flwyddyn nesaf, sydd yn cynnwys gwaith ni'n wneud efo'r iaith Gymraeg, efo'r sector a hefyd beth ni'n wneud mewnol hefyd, jyst i wneud yn siŵr bod ni'n gallu dal ati efo cyfathrebu, achos fel mae'n sôn, mae'n bwysig jyst i dal ati efo hwnna, achos mae pethau yn newydd, mae pobl yn brysur, so ni'n gallu wneud yn siŵr bod cyfathrebu. So diolch yn fawr iawn, fi'n stopo rhannu a mwy na hapus i cymryd unrhyw cwestiynau. Diolch yn fawr iawn i chdi, Kate, cyflwyniad diddorol arall yn fanno. Diddorol clywed am y ffaith bod yna rôl i'r archwiliad mewnol, a mae hynny'n sicr yn rhywbeth dyn ni'n ei gefnogi fel ffordd o sicrhau bod yna cydymffurfiaeth ar gofynion a bod yna brosesau mewnol sydd yn cefnogi hynny. A di dda clywed hefyd am rôl ac ymdrechion i godi ymwybyddiaeth yr adrannau corfforaethol hynny, wrach yr tîmau marchnata, chyfathrebu, tîm adnodda dynol mwyn galluogi chi eich cefnogi chi i wneud yr penderfyniadau yna yn y ffordd gorau posib. A wrth gwrs yr her sydd yn dod i'r dyfodol o ran y newidiadau myd technoleg gwybodaeth a'r cyfleoedd a'r risgiau sydd ynglwm â hynny o bosib hefyd. Felly, diolch yn fawr i chdi, Kate, am dy gyflwyniad. Dwi ddim yn gweld cwestiwn yn y chat. Mae gennym ni ryw chydig o funudau cyn iddyn ni wedi cynllunio dod i ben. Felly os gan rywun unrhyw gwestiwn, mae'n croeso i chi roed eich llaw i fyny, cwestiwn ar gyfer unrhyw un o'n cyfranwyr ni os ydyn nhw'n dal yma. Dwi ddim yn gweld neb rhaid i law i fyny, felly allwn ni gymryd fo pawb yn weddol gyfforddus efo'r hyn sydd wedi cael ei drafod pnawn yma. Os oes yna unrhyw un yn teimlo neu yn meddwl am rhywbeth neu gwestiwn yn codi ar ôl y cyfarfod yna, mae croeso i chi yn e-bostio i unrhyw un o swyddogion y Comisiynydd, a mi ddown ni nôl ato chi efo matab ysgrifenedig cyn gyntaf y bosib. Mi allwn ni drafod hefyd efo pawb sydd wedi cyfrannu heddiw i ofyn am i mater nwtha hefyd os ydy o'n berthnasol i'w cyflwyniadau nhw. Felly, dyna ni, gobeithio bod chi wedi ffeindio'r sesiwn yna yn fuddiol, ac bydd beth ydych chi wedi glywed wrach yn sbardu'n i rai ohonoch chi feddwl ymhellach am y trefniadau, ac ystyried os yna rhywbeth o'r arferion da yn addas ar gyfer eich sefydliadau chi. Os ydych chi'n dymuno trafod ymhellach yna, mae croeso i chi gysylltu efo ni drwy'ch swyddogion cyswllt arferol yn ogystal. Mae gynnon ni wrth gwrs gyfres o adnoddau dyn ni wedi cyhoeddi ar y gwefan. Mae gynnon ni dudalen sy'n ymwneud yn benodol â'r safonau llunio polisi.
ar y dudalen honno mae gennym ni recordiadau o seminara blaenorol, mae gennym ni FAQs, mae gennym ni ddogfen gyngor ag ati. Un beth i'w nodi ydy dros yr wythnosau nesaf byddwn ni yn cyhoeddi templed a phecyn cymorth ar gyfer asesu effaith penderfyniadau polisi sydd yn ymwneud ag adrefnu addysg. Da ni'n dal i weithio ar honno ar hyn o bryd, ond mi fyddwn ni'n cysylltu efo chi ynglyn â hynny yn yr wythnosau nesaf. Yr oll sydd ar ôl i ddeud, felly dwi'n meddwl ydy i ddiolch unwaith eto i bawb sydd wedi cymryd rhan. Dyn ni'n gwerthfawrogi'n fawr eich cymorth chi i gynnal digwyddiadau fel hyn. Hebddo fo fysa y math yma beth ddim wedi bod yn bosib. Felly diolch i chi am hynny. O'n i sôn ar y cychwyn bod ni'n recordio y digwyddiad, felly eto mi oeddwn ni'n cael chredeg y recordiad unwaith oeddwn ni wedi cael cyfle i olygu rhywfaint ag i isdeitlau. A dim ond diolch hefyd i'r cyfieithydd am wneud hynny'n ystod y sesiwn, felly diolch Helen. Dyna ni, dwi'n meddwl, diolch yn fawr i chi, ac siarad hynny efo chi rhywun sy'n ei gilydd, dwi'n siŵr, dros yr wythnosau nesaf. Diolch a hwyl. Hwyl iawn. Diolch yn fawr iawn. Hwyl awr.